mite hih zah nong kaihkhop man lungdamna thu kong ko hi. Kha Siangtho nangmah hong muak ung. Hih lai munah Topa nangmah in a gen ding uh thu le late khempeuh tungah nangmah ompihnate hong ngahsak in. Topa aw, nangmah hong muak ung, nangmah hong liansak ung. Halleluiah, halleluiah. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vana zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Khatvei lai, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vana zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia ung ei, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen lianpen thupi pen. Sangpen lianpen thupi pen. Nang bang min ngaih dang om lo hi. Minthanna teng nang ahi. Minthanna teng nang ahi. Hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, nang kei nang bang om lo hi. Khatvei lai, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei nang bang om lo hi. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak ung. lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo, Jesu, nang bang om kei. Kua dang om lo hi. Phat ding kilawm. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Phat ding pahtawi ding kilawm tawntung Pasian, tu zingsang in ah nangmah kong lesak, nangmah kong pahtawi uh hi. Minthanna khempeuh nangmah pia in, ka hun neih khempeuh nang khut sungah Jesu min tawh kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Topa khut bengna pia ziahziah ni leh. Mai i pen zang zaw ding maw. Pen zang ni na, a lem kei khat pen maw. Ele, tuni hong pai thak, zan nitak hong pai kha lo i om hia? Tuni hong pai thak kua? Zan nitak a hih i gen pen, gen kik a kul lai dia, i vekpi in thei lang mah tawh, zan nitak a mu kha lo i om hia le, a thei kha lo. Hih. Thei lel maw? Zan ni a i gen pen hi leh Piancil lian 1, a neu 1. Tua ciang Piancil lian 1, a neu 26na mah ta. Hih teng zan ni kigen, tua ciang ah Pasian ukna gam bang hiam cih tawh kisai gen hi ve maw? Ina, gentehna bangin ah hong kidong hi leh, Pasian ukna gam i cih bang hiam cih hong kidong hi leh, dawng thei ni mah ta. Koi lai mun a om hiam cih tak ciang eite sungah tua Pasian ukna gam om a, bang hun a Pasian ukna sungah ei ki-om hiam cih leh, i pianthak ni maw, Jesu kumpipa san ni mah ta, tua ni pen Pasian gam sungah i om ni ahi. Ina, zan ni ka gen mah bangin ah, i thu pen ding, thei ngiat ding, tua hi leh nuntakpih lehang. I nu i pate dan a, kum 65, kum 70 ka phak ciang retire pan ding cih kul lo a, Topa in ah hong lawhcingsak ding maw, kai ve maw? I teek dong ngak kul lo. Amen. Lawhcinna cih pen. Tua ciang a, tuni in ah, a ban zom in gen ning maw? Okay, zan ni ka gen dan mah in ah, i ka pianthak ni pen Pasian gam sungah om, a hiang ken thei lo maw, Pasian gam sungah ka om lam. Tua tak ciang a, Pasian gam sungah i om lam i theih loh tak ciang a, a Pasian gam sungah i khansa khun ding maw, i benefit mah tawh tampi tak om napi in en kithei kha lo e maw. Tua tak ciang a benefit tampi tak pen ngah dan ding, zon dan ding nangawn ken thei lo maw. Okay, tu in ah, Hih pen bang ahi a leh, bang gam lim ahi a leh hih na thei uh na? Kawlgam ahi. US gam lim pen suai ding leng, something like. Hih ci suk en. Hih ci an pian mah ta. Ken tel khol kei ngei, US gam lim suai ngei lo luai cia maw. Okay. Yan nan vo leh. Kawlgam, tua pan US gam ahi. Kibang na, kibang lo. A sunga om kumpi a kibang hia? Kibang lo. Hih lai-ah kumpi khat om. Hih lai-ah kumpi khat om. Hih kumpi in, kumpi khat om a leh bang nei a leh man law nei ve. Mah tawh? Law. Hih dan zong bang nei? Thukhun nei. Ahi na? Thukhun a nei tuak hia leh? Nei tuak. Pasian gam sung thu hoih taka hong gen nuam ka hih ciang a. Tua ciang a, Pasian gam i om ma hih gam khat om in. Ei zong kha sungah spiritual realm ah maw, ei pen nidang a Satan gam sungah om in a, Jesu gumpa Pasian ei pen Jesu i gam, Pasian gam i cih Kingdom of God sung kilut ahi ve. Tua heaven on earth i cih pen vantunga na deihna bangin a leitungah hong kicing hen cih ahi ve maw. Jesu pen zan ni a gen mah bang hong paina pen, amah pen Heaven pen ong bring in a, aman bring down to earth maw. Tua vantung ki-ukna dan ong paipih suk a ve maw. Tua nga the Lord's Prayer bang ci hiam cih leh, as it is in heaven maw. Vantung a na deihna kicin bangin ah leitung kicing in cin thu na ngen un ci bekin, vantung deihna khempeuh pen leitungah zang ding, nuntakpih ding, ahih kei leh vantung dana leitungah nungta ding cih pen Pasian deihna hi. Amen. Tua cianga gentehna bangin ah hih vantung zan ni a i soi hih vantung pen ah cidamna, nopna, tua cianga daihna, ki-itna, na khempeuh a kim ai ve vantung ah maw. Tua ciang tua vantung pen leitung a om leh pen a nop dia. Maw tu. A tua dana nungta ding ci maw. A tua pen ahi a leitung na muh theih sungah hi loin na sungah om ding ci maw kai. Tua ciang Jesu in ah a Pa in mi kei sungah om unla, kei note sungah kei om ding, no kei sungah om ding a cih pen ahi ve. Tel thei na. Tua ciang a hiah in ah Kawlgam le US gam in ah genteh pak ne. Kawlgam pen hoih lo zaw deuh ahih ciang a hih pen nidang a i pianthak ma i omna gam Satan gam ci ziau ne. I pianthak ma i omna. Hiah i pianthak khit ciang a Pasian gam. Hih pen. Ci ni maw. Ok. Kua teng Malaysia lam a pai kha, Malaysia tawn teng khot la. Kawlgam na pai ding maw. Ok. India. Om lo maw. Thai. Om lo. Ok. Hih teng Kawlgam pan hih US gam i pai ding tak ciang a bang. Bang om hiam cih leh. Tuna, hih i kimawk pai ziau thei lo ve, hih tengah bang om hia leh, Kawlgam ah US Embassy khat om ahi ve. Ahi na. Tua embassy pen Kawlgam te a hia USA te a? USA te a ahi ve. Amau i bang hia, amau tang a maw, tang mi dan a a koih uh ahi ve. Hih tawh gam tawh kizop theih nading a kikoih ahi ve. Ahi na. Tua ciang Kawlgam kumpi in pen hih embassy pen deih khak ngen ah cia susia thei lo, bang hiam cih leh amau hih tengah om zenzen a, hih teng pana a meng tawh a om uh ahi ve amau. Tua ciang tua hih neuci khat nangawn pen maw, hih embassy om pen, hih sungah pen Kawlgam sungah om ahih ciang they cannot do anything, kumpi ten. Kawlgam kumpi in bangmah sai thei lo. Bang hang hiam cih leh hih US gam pana kikoih ahih ciang a. Tua ciang a hih Kawlgam sungah om zenzen hang hih US embassy sung pen amau i omdan pen hih Mangkangte omdan a om uh ahi ve a sungah. The system maw, a system dan. Tua dan a om uh. Bang hang hiam cih leh amau pen hih Kawlgam sungah om zenzen Kawlgam a hi lo in ah hih USA te a ahih ciang a. Tel thei na. Tun zong nang pen Pasian gam sungah om in Pasian ta na hih khit tak ciang hih leitung na om lai hang, nang omna pen ah hih leitung dan a na om kul e. Hih USA a om dan a na om kul. Tua ciang nang pen Jesu Gumpa na san tak ciang Pasian mi hi in, Pasian gam sungah om na hih ciang Pasian gam pen na om omna a om kul ahi ve. Amen. Innkuan sung vangam malep i cihte a tuai ziau. Na innkuan sung pen nang pen Pasian gam a om peuh lo ciang na om omna Pasian gam tung ahih manin na innkuan sung pen Pasian gam a om ahi ve. Tel thei na. Tua tak ciang a Kawlgam ah bangzah ta hamsa ta se leh hih tate pen amau lunghimawh lo, a nek ding kithasam lo. Bang hang, hih teng pan a mengti pan a na khempeuh amau ngah ahi ve. Kawlgam sung a siat mahmah a vui kei phial a nek ding dawn a neih loh hang, hih te tawh amau kizom ahih ciang hih tate nek ding nei den ding uh ahi ve. A kizopna ahi ve tua pen. Tel thei na. Tua ciang a gentehna bang ei USA pai ta ci ni. USA na tun lian tak ciang a nang pen mun dang a tung, gam dang a tung na hi ve. Gam dang na tun tak ciang a nang bang kilamdang ding hiam cih leh lawng kilamdang ding, hong uk kumpi kilamdang kul, and then bang kilamdang hiam cih leh gam khat ahih nak leh they have culture. They culture om den e. Culture cih pen ngeina ahi ve. Before you came to United States, they already have their law, their culture, right? You don't bring to them, right? En ki bring lo, ei tawh hi lo. They have their own, you just go in there. Maw. Ei a pai phei ziau hi ta USA te i a culture sungah. Tua ciang USA te culture pen nang, I'm not used to this. Kei ko Kawlgam om lai, kei hi dan a om ngei lo na, kei nuam kei na ci hang, they won't change that. Nang nuam na sak kei, nang Kawlgam a ciah kik thei. Hih tengah om ta ni ci hih dan a amau i thukhun dan le amau law, ai ke amau i culture pen you have to learn, you have to get used to it maw. Nang le nang na hanciam kul. Tua Pasian gam i cih zong tua dan lian mah. Just the same thing in the kingdom of God maw. Let's say hih pen i pianthak ma, hih pen i pianthak khit kumpi gam ci vo. Nang pen na pianthak ma na ut bangbang a na om hang, na pianthak khit ciang you cannot live that way. Bang hiam cih leh you have new culture. Okay? Nidang a na ut, na duh, na deih, na nek thei hang, you cannot eat whatever you want. Because i nek i dawn kilamdang. Kei bang US i tun ma pen en hamburger cih khawng ne ngei lo, bangmah ne ngei lo i ve maw. A yang hi US na tun tak ciang tuate viven Mangkang an pen na nek thei kul a ve. Why? Tua mun a om ta na cia, ken na thei kei ngei na ci a le nang pen a man nai lo, na kisin kul cih nai. You have to learn. You have to try. Maw taw. The same way, Pasian gam sungah, when you are in the kingdom of God, there's a new law, there's a new culture. Kei pen Lai Siangtho sim nuam lo. No, you have to do it. Why? That's the new culture. Tua ciangah Lai Siangtho sungah, sanggamte aw, na nu na pa uh, khangnote aw, na nu na pa uh na zahtak ding uh pen na Christian ngei ahi a, ahi ding mah ahi hi ci hi ve. Ahi na leh, he said that a ngeina hi ci sa hi ve. I love that word. Maw, tua culture hi ci mawk ahi ve. Pasian gam sung na mah le na nu na pa na zahtak ding cih pen na zuih tantan ni lo, nang i ngeina dan a na ngaihsun. Tua na bang, ina, hih tengah tuantak pen sial sawm pawi nei ve. Tua pen bang ahi a leh, i ngeina ahi ve. Pongman a kum sima, you have to do it. Even though you don't want it, you have to do it, right? You do it because it's your culture. The same way, Pasian gam sung i om tak ciang zong, nu le pa it ding zahtak ding cih pen nang i ngeina ahi kul ahi ve. Na culture hi ciang, ut in ut tak kei le ciang na hi kul ahi ve. Amen. Tua hi tak ciang hih lai mun ah bang hiam cih leh, Pasian gam sung i lut tak ciang a pen nidang dan Kawlgam ah i om dan kingah nawn lo ve. Kawlgam i om lai bang hiam cih leh, traffic khawng om ta le zong a san a le tai veve ahi ve maw. Kuamah nong muh kei nak le tai ahi ve maw. A yang, if you do that here, maw taw, USA na hih le bang ci ding. Palikte nong delh ding, a ke ticket hong ngahsak ding, nang liau ding na hi ve. Or you have to go to court, right? Kei bang kha ve court pai ka hih ciang a nuamsa vet lo ka hi ve. I dan a mi tu zihziah, a tu pen en leng a gina khat zong om lo. Thumang lo teng a kitu ahi ve. Law a ki break, a break khempeuh. Kumpite thukhun a zui lo khempeuh, stop sign khawl nuam lo teng. Mi pon a khawl lo teng. Tua lak a va tut nop lo ahi ve. Thumang lo cihna ahi ve maw tua pen. Kawlgam ah na ut bangbang na tai thei hang. A hang hih gam sung na tun tak ciang, you cannot do it. Pasian gam sung zong tua dan mah the same way. You say like, Kawlgam ah tua dan om lo pi, mi pon om lo pi, ko tua dan ka hi lo maw. I don't care. Na cih pong mawk hang, they will follow you. The law will follow you. And they will, ba, sum hong liausak ding. Bang hang? Amau thukhun ahi ve, you cannot change that rule. They have rule before you go there, right? Hih USA na tun ma a rule om sa ciang a, na zuih kei leh nang na zuih loh thaman na tan kul. Tua hi ciang Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Jesus said, John 14 sung ah bang ci hiam cih leh, a neu khatna, John 14 verse 1 ah bang ci hiam cih leh, "If you love me, follow my command," ci ve. Nong it uh leh, Jesu in, kei nong it uh leh, ka thupiakte na zui vo, a cih tua hi ve. Hih ama gam sungah thupiak koih hi ve, thukhun koih hi ve. It ing ei ci a la na sa vo ci lo hi ve. Nong it uh leh na tua ci vo, a cih pen bang hiam cih khat bek, ka thupiakte mang vo hi ziau hi ve. Tel thei na. A thupiak a cih pen bang hiam cih leh, ne ding, ne lo ding, tua ci ding, tua ci lo ding, a cih khempeuh zui ding hi mawk ahi ve. Na zuih kei a leh na zuih loh thaman om ding cihna hi. Tua pen hehpihna sung ahi ve. Pasian hong hehpih lo hi lo. Hong hehpih mahmah ciang na zuih tak ciang na ngah ding mah ahi ve. Gete bang, let's say, stop sign a om. Stop sign khawl le lecin kua ding hi a leh, it's for your own safety. Kumpite na hong mudah ina, kumpite hong deih lo luai ciang stop sign koih ci bang hi lo. Nang ngiatna, na kikep nading, na cidam nading, na khan, na sih loh nading, na liau loh nading ahi ve. Stop sign khawl kei leng bang ci ding. Khat tawh kitaih kha ding a, ei pen lauhuai mate. Si thei. Lampi tungah zong speed limit om. Tua speed limit zah tai lecin accident om phial zong nang bangmah ci lo ding ci amau ama speed tawh a ciapteh uh ahi ve. Just follow the rule hi ziau ahi ve. For your own safety. Kumpi in hong muh der ah mana ahi koih lo in ama i standard tawh a koih ahi ve. Tua bang Pasian in ama gam sungah zong tua ne lo ding hong cihte ne lo ding cih pen ne kei lehang ei a ding ahi ve. Pasian a ding zenzen lo, eima a ding. Tua dan ka thu piakte na manna um pen kei nong itna uh hi ci. Tun gentehna bang zong na nu na paten pen amau na itna pen bang pan mu hiam cih leh a thu na man uh takteh, aw ka tanu ka tapa nong it ei ci bek uh ahi ve. Ot kha ngai, ot kha ngai. Na kin lo a, na nelnel leh bang ci ding, ka tanute in ka itna thei kei sia, hong it kei sia, hong ngai kei sia ci ding. It's not about i kam pana hong ngai nge, I love you mom, I love you dad ci pong in a yang a thu mang kei lo cih dan khong pen bang a khiatna om ahi na leh na kampi bek hisak kei un, nuntakna tawh lak ding cih pen Topa deih ahi ve. Amen. Okay. Tua leh i pianthak ma pen ei pen hiah gamdang a ki-om ahi ve. Ut bangbang. A heng USA i tun tak ciang, ahih kei leh Pasian gam sung i tun tak ciang a dang na hi leuleu. USA i Kawlgam ah i om lai dan in ah, hih tengah na ut na deih teng hi inla, ngapik khawng kang vauvau le cin na vengten deih lo deh. Bang hang? Kawlgam a dia piahtana lo. Tua ciah i nek i dawn zong a kilaih kul ahi ve. Na muhzia zong a kilaih kul. Why? You are in a new kingdom. You have a new king. Amen. Kumpi thak nei ta, rule thak om, law thak om, culture thak om hi mawk ahi ve. Tua hi ve Pasian gam sungah a om mite, Jesu nungzui i cih pen ama gam sungah i om lamtel in Jesu in hong cih bangbang ama deihdan nuntakna i cih pen ama nungzuihna ahi ve. Tun tak ciang bang hanga Khristian ten hamsa kisa hiam cih leh Pasian gam sungah a om lam kithei lo. Tua cianga amau pen nidanga dan mah om om sawm e. Hih USA a om dingin Kawlgam dan nungta mawk leng bang cih mawk ding. Khangto dia, khangto vet lo dia. Kiam suksuk lai ding, thupha zong sang thei lo ding e. Tua dan mindset tampi tak om hi ve. I pianthak ma dana om om le, i kampau zong i pianthak ma dana om. I pianthak zawh pen gen leng, teti bang khansak leng, kei maw tuma kum 10 lai, kum tua zah lai piangthak hi ngei kici. A yang tua lai dan mah a ne thei, dawn thei, kampau thei, ut bangmah om lai cih pen bang ahi a leh, Jesu nungzui maw nungzui lo, nungzui lo cihna hi. Jesu in lah ka nungzui un a cih tak ciang bang ahi a leh, ama deih banga nungta ding, ama cih dan gamta ding a deih ahi ve. Ei pen zuih sawm lo, a yang a bel Jesu ka sang hi ci bilbel. Tua leh gentehna banga Jesu i san tak ciang lang nih om den ahi ve. Gentehna bang sumtang khat bang en lecin, a lang khat a, a lang head and tail om ahi ve maw? A lang khat, a lang nih a om kul ahi ve. Aina, a head lam bek om in ta tua van va lei cin kuamah nong pia lo ding ve maw? Kingah lo ahi ve. A lang nih a bukim a om kul ahi gupkhiatna pen. Jesu nungzuihna le hehpihna hanga gupkhiatna i ngahna pen i gen kul ahi ve. Na tamzaw ei mi sungah pen Jesu nong it, hong hehpihna hanga ei sep bek mah kul lo. You don't have to do anything. Maw, na sep thaman hi lo. Hong hehpihna hanga gupna bangci hong pia ahi ve. Tua pen a first hi pan ahi ve. Second, tua hong hehpihna sung na om khit tak ciang, Jesu hong it, nang sang khin tak tua ciang, you have to follow him. Tua a nihna ahi ve. Full gospel i cih pen. Amen. Tua te ciang tua tegel pen a kithuah det kei kul ahi. Okay, tua le tuna law thak, new, tampi tak om ta mah ta, thei hang mah ta. Ya, ei pai phei khin ta. Tua le hih tai munah om ta, i kumpi kua ya le, Pasian gam sungah i om takte, i kumpi kua, Jesu. Amen. I kumpi kua, Jesu. Okay. Tua le Gumpa, Honpa, Topa. Okay. Jesu Gumpa Honpa i san takte, i pianthak tak ciang ahi ve maw? Bang na sang hi a leh, Jesu ka Gumpa, ka Topa din kong sang hi. Aina, na lungsim tawng panah amah hong sepsak sa nate um. Na kam panah ka Gumpa, ka Topa din kong sang hi, Topa aw. Ki-ap i ve aina leh, na ci uh hia? Tua pen bang hiam cih leh, Pasian gam sung na lut ding tak ciang, Pasian gam mi na suahna hi ve. Tun hiah citizenship na ngah tak ciang, na cina, na khut na lamna leh, Kua teng citizenship khin? Khut lam vo. So na kiciam kha uh hia? Gam sung thukhun zui dingin ah loyalty ni ngei na ci uh hia? Gamdang khat peuhpeuh i tungah ka cihtakna nusia in hih gam sung ka citak ding hi kici ahi ve maw? Tua ciang funny mahmah pen thau tawi ding a kisap leh tawi ding hi zezet. Hih defend ding hi mawk ahi ve. Ahi na leh hih gam pen nang na defend kul ahi ve. If you don't wanna defend, they won't accept you. Hih gam a ding na sih ngam, na pan ngam kei ding leh amau gam mi a hong letkhan thei lo ahi ve. Right? Ahi na leh. Tua ciang nang pen kiciam ngiat a na khut bang lamsak ahi ve. And then they can give you citizenship. Gam mi suah nang pia pan ahi ve. Tua lo piang mawk piak lo. Pitekte nang leng bang pen citizenship bang a ciang kiciam san thau tawi kuan a kisap leh tawi ding a ci. Pitek bangmah sem zo nawn lote zong maw. Tua dan e, amau i thukhun ahih cianga a kiciam ding hi, a kiciam kei leh pia lo ding bangzah ta tekhang hi mawk ahi. Tua ciang Pasian gam sungah zong Pasian gam mi suah ding tak ciang ei pen ka gumpa, ka topa, ka honpan kong sang hi. Nang deih bang ka nungta ding hi ci-a kiciam hi ve. Amen. Ok, tua leh gumpa cih a khiatna bang hia leh? Dong vua leh gum i cih bang a khiatna. Bang hang a gumpa kici? Savior. Yes. Man ahi ve. Ok, tua leh gumpa cih tak ciangin ah tua sanggamnu cih bangbangin nang a mawh a khialpi mah aman kei amah pen man ve hong ciang gum ahi ve. Jesu sisan hanga nang suahtakna na ngah khin na hih manin nang nidang bangbang na hi zonga Satan kiangah hih pen ka midik hi ciang gum ahi ve. Nang lamah pang cih na hi ve. Ei lamah hong pang cih na hi ve. Amen. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Kua lel ngei lo hi. Hi mawk ahi ve. Amen. Kina kisa lo, hoih zo kisa lo. Ahi hang aman hong mitmuhna Jesu pai le tau ngen ahih manin ka tanu, ka tapa pen midik hi. Hoih hi. Cia a hoih a hong mu a. Amen. Tua pen hong gum ahi ve. Nu le paten zong i tate khong kitawngin ia gum ane. Ka tanu tua dan om ken cia. I don't believe it. Mata amah pen tua dan om ngei kei a cih pongmawk pen ahi kha phial ahi zongah a gum ahi ve. Maw, gumpa cih i tel kul. Nihna honpa leh bang leh honpa. Bang pan hong hon hiam cih leh Topan pen i sih nading pan hong honkhia ahi ve. Amen. Nang le nang kihon zo lecin honpa na kisam dia. If you can save yourself, no, right? Kihon zo lo ih manin honpa kisamin honpa hong honkhia. I sih nading pan hong honkhia. I zawnna pan hong honkhia. Amen. I daupai lohna pan hong honkhia pen honpa kici. Tua a tawpna Topa cih pen leh bang ahi leh? Topa i cih tak ciang bang hiam cih hong neipa cihna hi. Lord, Mangpau a. Gente bang leitang khat bang a nei khat bang pen bang kici hiam cih landlord kici pah mah tawh. Right? A kicina bang hang hiam leh a leitang pen ama a ih cianga. Tua ciangah hih tengah Lord i cih pen bang hanga kici hiam cih leh aman ei hong nei ta cihna hi. Tanglai-a pen amau Lord a kici uh tak cianga pen sum tawh kilei ngiat uh hi. Gentehna banga, dal mate, dal sen bang, dal sen bang pen ken deih ci pak ne. Ok, dal sen bang zah man ci ding ina. Sum pia khat tawh, dollar pia khat pia amah man zah ci pak ne. Tua ka piak ciang amah pen ken la kai ve, a neite kiang pan ka lei kai ve. Tua lei kai ciangah amah pen kei lei sa ih ciang aman pen kei pen Lord hong cih kul e. Because amah pen kei a hi ta. So tanglai pen a kilei tak ciang tua kilei ina a sila uh suak ai ve. Slave a koih uh maw. Sila ih ciangah amau na sem una ken amah en kai ve. Aman na semsem ina ka deih dana sep a leh amah pen kei neih sa lel cia ken puan hoih nik hoih guan thei. An lim pen zong pia ziau thei. A yang kei deih dan bang lo nin thadah a pian leh. Okay. A thununa tho ina na sep ding i koih hang sem nuam kei le pen ken kei thu ai ve. Okay, deih dan thadah a hia leh ni khat an khat vei bek pia ding. Okay, puan hoih zong silhsak lo ding. Kei thu ahi ve. Ahi na le kuamah in ah hong sai thei lo ahi ve kei thu. Ok, ka thu mah ngaih ciangin puan hoih penpen silhsak ning ei, kei tawh kibangin ah inn sung omsak ning ei, ci leng kei zong kei thu ahi na le. Bang hang a kei thu a vekpi ahi hiam cih leh kei leisa ahih ciangin, kei neihsa ahih ciangin, kei ahih manin ama nuntakna pen kei thu thu ahi ve. Tua bang Pasian in Topa i cih pen bang hang a Topa ci hiam cih leh ama hong leisa a sisan manpha tawh bangci hong lei ahih ciangin ama neihsa ki hi. Tua ciang ngaihsun thei lecin nang pen nang a hi lo cih pen na kitel kul. Kei pen kei a hi kei ngei, hong nei Topa a hi ngei i cih theih kul ahi ve. Amen. Tua ahih tak ciangin hih teng khempeuh pen hong kigawm tak ciang a bang hong suak hiam cih leh kumpi hong suak ahi ve. Amen. Kumpi ci vo le. Kumpi. Kumpi cih tak ciangin hong nei lah hong nei. Tua ciangin hong gum ahi, hong honkhia ahi, na khempeuh ama khut sungah om mang ta ahi ve. I kumpipa hong hi ahi ve amah Jesu pen. Let the king of my heart. I lungtang sungah aman kumpi hong sem ahi ve. Tua Pasian gam sungah maw, kumpi hong sem ta ahih manin kumpipa pen ama deih dandan pek a nuntak ding deih hi. Amen. Tua leh tu-in ah hih gam i etsak mah bangin ah hih lam hong en lele un la. Hih pen USA gam dan a i sui ahi ve maw. Tu-in ah na en vo, Pasian gam ah a lut ta ci ni. Kawlgam pan nidang a i pianthak ma Satan gam sungah i omna pan a Pasian gam sungah lut ta hi hang. Zan ni a i gen dan a na lut, when you enter, when you accept Christ in your life, nang pen om vat na hi ve. Na muh theih bangmah kilamdang lo. Ahi hang na sungah Kha Siangtho om ahih manin spiritually you are in the kingdom of God. You are in totally different kingdom hi ta e. Tua ahih tak ciang nang lam mu thei lo, na mit in mu thei lo ciangin, you don't know how to read your Bible, you don't know how to pray, you don't know how to act, you don't know how to talk in the kingdom. Ahi na, tua ahih tak ciangin nang pen zan ni ka gen mah bang hih teng pan thei lo na ciang na kalsuan a na mailam koici kalsuan ding nang thei vet lo na hi ve. Ahi hang, don't worry, there's Holy Spirit who knows everything for your future. Na mailam khempeuh ding a vekpi in, zing ciang den ciang piang ding bangmah na theih loh hang a thei khat pen Pasian na sungah hong koih lian ahi ve. Amen. Hong koih lian tak ciangin nang pen nang kei nawn lo. Gentehna bangin ah hih cik, Columbus pen tua nih vei kong paina hiang ken tel vet lo, kei ka mangbang kei e. Ahi hang a hiah Sia Cin tawh kithuah ka hih ciang kei a ding lauhuai a mia. No, he knows everywhere. Ka painopna khempeuh aman thei. Koi tengah bang om, bang om cih kei lunghimawh a kul hia? Kul lo, bang hang hiam cih amah paipai ngei khin ta. Aman a sung a vai teng tel mang khin. Biakinn pan inn kikal pai dan ding, bang lampi tawh leng manlang zaw ding, koici leng phiat lan ding, a vek a tel ahi ve. Kei a thei lo, ahi hang kei bang hang tung ziauziau. Amah tawh ka hih ciangin. The same way, i leitung nuntakna sungah zong a leitungah nungta ing na kicih sangin Pasian gam sungah om ing cih kitel inla, tua hong ompih Kha Siangtho in na mailam ding zing ciang thai ciang mai-ah maikum ah kum kik a koi dan pai ding, na painopna mun, na tun nading mun aman thei hi cih pen na ngaihsut a, amah tawh na kalsuan nak leh, you don't have to take like 40 years, 70 years, tua dong dong na ngak kul lo. Kha Siangtho tawh nei leh tawmvei sung tunpih ziauziau dei ve. Because he know the shortcut. Amen. Aman a manlang tak na pai nading thei ahi ve Kha Siangtho. You don't have to know everything. You don't have to understand everything. You have the person who understand everything. You just have to lean on him. You just have to have a friendship with him. Amen. Amen. Kha Siangtho a thupit dan tu-in a tawm khat gen to nuam ka hi ve. Ei pen hih gam sung om in ah i hih dan ding thei lo i ve maw? US gam tawh tung sia i sep ding bawl ding thei lo. Ai a theisaten, oh, food stamp tua dan siau le cin ngah ding, tua dan siau le cin bang tam ngah ding khawng ahi ve maw tawh. Benefit om ziahziah, benefit om ziahziah. Tua mah Pasian gam sung tak benefit tam cih a tam. Tua teng khempeuh na ngah theih nading pen lawm hoih a ken na kithuah ding khat kisam. Tua dinga Topan sungah Kha Siangtho, Holy Spirit hong pia hi ve. Amen. Tua Jesu in, tua leh Jesu pen leitung a om lai hi in Kha Siangtho hong pai kei leh pen bang hang bang kilamdang ding hiam cih leh, Jesu in ah kei va pai to leng no a dia hoih zaw ding, because Holy Spirit hong send leng Kha Siangtho in note hong ompih ding a tawntung a ci ve maw? Gentehna bang Jesus person a na muh theih na lawn theih a hiang om hi leh, we need him today. Tua mah banga Tu laitak i kisap mah bang mun dangah zong mi na kisam ding e Jesu. Tua ciang at the same time he cannot be everywhere. Thakhat thu ah tua Jesu pumpi ci le sa tawh pen mun khempeuh om vat thei lo ahih ciangah a om vat thei ding Kha Siangtho hong paisak hi ve. Amen. Tua ciang Kha Siangtho hong pai tak ciang Kha Siangtho pen mun khempeuh thakhat thu ah om thei ahi ve. Amen. Tuni ei Kha Siangtho hi a kisam, Kha Siangtho ompih dawndawn kisam. Tua bangah hua Tulsa pawlkhat kisam, hua na kisun, Kawlgam ah kisam, mun khempeuh ei Kha Siangtho kisam i man, mun khempeuh om thei ding Kha Siangtho Pasian hong sawl hi. Amen. Tua Kha Siangtho tawh eite hong omsak mawk tak ciang, tua Kha Siangtho pen, tua ciangah Kha Siangtho pen lawmna bangah kikholhpih ding. Kha Siangtho dahsak kei un a cina, Kha Siangtho dahsak kei un ci ve Lai Siangtho sungah. Aina le amah pen dah thei, he's a person. Amah pen person dan dah thei ahi ve, heh thei ahi ve tua Kha Siangtho. Na nuaksak na hehsak a le aman hong hopih nawn kei le bang ci. Tua Kha Siangtho in lam hong lak kei le kikalsuan thei ngiat lo hi mawk ahi ve maw. Tua ciang Kha Siangtho in ah hong ompih tak ciang, oh, mailam ding kilau nawn lo ahi ve. Zing ciang kilau nawn lo, den ciang kilunghimawh nawn lo. Bang hang? Ei tua la am khin pa, a mukhol khin pa tawh kiom ta ahih ciangah. Ok, tua leh tel hang mate tua ciangciang. Hong uk kumpi kua le tua na Pasian gam. I kumpi pen Jesu ahi ve maw. Tua Jesu na eite hong uk, i lungtang tungah na hong sem. Nidangah thukham 10 pen muh theih a om. Ahi hang tua thukham 10 khempeuh a bei bang lo in i sungah hong koihsak in i lungtang tungah ngat ahi ve. Tua thukhun hong koihsak pen i zuih zawh nading Kha Siangtho hong pia ahih manin tua tawh a zui dingah hong koih ahi ve. Amen. Ok, tua leh Pasian gamah om ta ngei. Ok, Pasian gam sungah om ta. Tuna hi kum 50 ei pha nai lo hi ve maw. Hih sung tengah lawhcinna, gualzawhna, matutna i cih pen bang in hong lak ding hiam cih pen en ding hiam. Zekhariah a lian 4 a neu 6na en lecin. I theihtheihsa hi na kha tha bek la, i phuahna zong hi tung pan hi na. Thagum hatna hang hi lo. Vangliatna hang zong hi lo. Kei kiang pana na ngah uh kha tha bek tua bang ci ding. Na ma, Manglai Siangtho bang ci ai le, Manglai a pawlkhat in hong sim ve, Manglai Siangtho sung. By Spirit of God. Mata Pasian i kha maw, Pasian Kha Siangtho bek tawh bang ci ding, bang ci ding, ma tun ding. Amen. Tua leh ma tun nuam lo kuamah om lo ve leitungah. You wanna be successful, right? Leitungah ma tun lopi a si tam mahmah. Kipan, pawlkhat bang kipan nai lo na si hi zezen. Pawlkhat kipan in ah ma tun zo lo a si. Pawlkhat in ma tun. Ma tutna cih pen kei kiang pan na ngah uh kha tha tawh, Kha Siangtho lamlahna tawh bang ci ding, ma tun ding ci ta hi. Ok, tuna i leitung nuntakna pen bem pan kipan 50, 100 ahi maw. Hih na nuntak sungah pen nang bangtan nungta ding cih na thei uh hia? Thei lo. Tuni tak zong na last day hi thei. Tomorrow zong na last day hi thei. Next year zong nang a ding last year hi thei. Kigen thei lo. Ahi hang a thupi penpen bang hiam cih leh, in the kingdom of God. Nang how long you live is not your problem maw. But a problem pen bang hiam cih leh, a thupi pen bang hi zaw hiam cih leh, na nuntak tan a how effective you are cih pen a thupi pen ahi. Tomvei na nuntak sungah nang Pasian ading bangzah sem man na hiam cih a thupi pen ahi. Bang hiam cih nang bangtan nungta ding kithei lo ahi. Khansau kei in ah mi thuak la a om cihna uh tawh hia? A hiang a khansau lo khol lo kum 50 kiziam khawng nungta napi in a nuntak sungah mi kum zaza nungtate sang na tam mi a ding sem man zaw, mi a ding thupha hi man zaw cih pen a thupi ahi ve. Tomvei nuntak sungah effective person i hih ding thupi ahi ve. Nang hanga mi tampi takin Pasian muh lawh cih a thupi ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangah hih na nuntak tangah matutna i cih khat om gige ahi ve. If you don't have like matut ding, ai ke ngimna sawmna na ke, you gonna boring your life, okay? Na nuntakna cimtak ding hi teh. Khangnote, ngimna, vision, tupna, sawmna na neih kei uh leh na nuntakna boring life hong hi ding. Maw? Pasian kiangah na neih kei zong nget kul. Topa ka mailamah bang semsak nuam hiam? Bang hiam cih leh, zan ni a i gen hih lai munah Piancil lian 1 a neu 26, mihing hong kipiangsak, mihing hong kipiangsak ding ciang mihing in leitung uk ding ci. A uk ding, na uk ding khat om ahi ve nang. Maw? Tua leh bang sem ding hiam cih pen na tel kul ahi ve. Purpose khat kinei ve, tua lopi a Pasian zong piangsak lo mihing pen. Maw, gentehna banga hih iPhone pen nen leu cin. Hih iPhone pen amai purpose bang a leh, mi tawh kiho thei ding khatna. Nihna a sungah app tampi download thei ding in a, Facebook i etna bangbang. Ciang hih bang hang a koih uh hia leh hihte manzaih theihna camera ahi ve. A vekpi a am khempeuh nangawn zang thei lo ve, bang hang hiam cih leh en a manual kisim lo in a, ei zat theih ciang bek zang a, a kilei hi in. A taktak a movie edit nate pa ei, a sungah na tampi tak a pai ve a sungah. Bang hang a na tampi a zat theih ding a bawl uh hiam cih leh, a Apple company a minthan nading a kei bawl ahi. It's not about the product, it's about the Apple company, the name. A min ahi ve a deih uh. Apple company bang hang minthang semsem, a product hoih ahih ciang ahi ziau. Nang na hoih semsem leh nang i hong kibawlna pi ahi na nakpi Pasian pen minthang ding ve. Tel thei na, na kizat theih semsem leh nang bawlpa Pasian min thei ding ahi pan ahi ve. Amen. A yang a company ten a bawl theih loh, a zat theih loh ding pi a bawl uh hia leh? No, right? Hih phone bawl bawl pong mak din bangman kizang thei kei leh kuan a lei dia? No one gonna buy, right? Kuaman lei lo ding ve bang, bangmah kizang thei lo pi. A yang tuna man kizaih ziau, mata selfie kong hih suk ziau. A hoih semsem a lawmten bawl bawl lai. A siang zaw bawl bawl lai. Why? Hih a product hoih leh Apple company pen minthang ding cih pen ahi ve dih. Pasian zong ama min ahi ve dih pen. Ka tanu ka tapate nuamsa ding, pil ding, siam ding, hau ding, leitung zo leuh kua minthang ding? A Pa Pasian, i Pa Pasian minthang ding cih ama deih ahi ve. Amen. Nang nuam na sak ciang, nang thupha na san tak cianga mi Pasian a nei lo ten hong mu ding. Hih nu hih pa, nidang bangmah nei lo, hong kilamdang kei vaw, bang nei hiam ci hong kikan takte, ken maw Jesu nei in, Pasian deih bang ka nuntak tak ciang, Pasian thupha hong pia, kei ci, kum khat kum nih sung hi ci. Wow, na biak Pasian ken hong pe nuam ing ei, hong kici ding ahi ve tua ciang. Ka biak Pasian pen a nungta Pasian nei ahi lam kitel ding mawk ahi ve. Ei thu um lote sang zawng zaw, genthei zaw, lungkham zaw i manin amau i biak Pasian hong muhpih hia? Muhpih thei lo. Why? Amau etteh thei ding, amau sanga niam zaw i cianga. A yang a lah ei pen biakinn kigen leng a nungta Pasian a bia pa hing, vantung leitung ama bawl hi. Ei bang ki-innteeksak mahmah. A yang a vantung leitung a bawlpa tawh kizom lo mawk i cia en bangmah nei lo hia? A thu bek ahi ve tua. Min a muh tak cianga, hong muh tak ciang Pasian i ta na hihna hong kilang ding pen Pasian deih ve. Phone, iPhone a kizat tak ciang nop luai cianga, hih iPhone te bel nuam ei cia min a recommend theih donga hong kimuh ding thupi ahi ve. Amen. Amen. Nang kimuh tak ciang Pasian a kibiak nop kul. Nang kimuh tak ciang Jesu a kimuh zah donga na hoih kul hi mawk ahi ve. Hih nu nidanga lungtom bakbak, hopih dan zong senpi lo, tu nong lungduai kei. Hehpihna hong nei kei. Mata no sangkahte bang, na sangkhawng vuah, thu um lo tawh bang tawh om ding nai ve vua. Gilkial dangtak khat na muh leh, kei a hong share ning ei, hi lel ahi ve. Koi na a neih kei ve, pek khat pen i nei leh leisak ding. Hih nu pen itna nei se leh koi ci dan hia leh. So they gonna find out something that you have inside of you. Na sunga na neih Jesu pen tua pan hong kimu ding ahi ve. Halleluiah. Pianthak ma dan a hi dan, pianthak ciang hi dan, gilo tawntung, lungsim hoih lo tawntung cih bang peuhmah om thei lo ding hi mawk ahi. Kikhel kul hi. Kha Siangtho in a hoih lam nong puah tohtoh kul ahi ve. Na lungduai semsem kul, na muhdan a man semsem kul. Nidangah na khempeuh a hoih lo vive mu. Mi khat in na la le, phamah ke a bel uh sa le lente. Mawtaw nei hang. Inn khat in la lungdampih thei lo. A sia lam a mumu khat zong piangthak ahih leh, Kha Siangtho neih taktak leh a hoih lamin a muh theih kul ahi ve. Aw, lungdam piang ngei, Topan thupha hong piaksak hen aw. Lung hoih si e, na mawtaw hoih si cia, na kilamdang si cia, na puh, na pau dan, na muh dan a kilamdang kul ahi ve. Bang, na sungah na neih Kha Siangtho pen tua dan dia hong makaih ding Kha Siangtho. Tua in pen Jesu lim le mel na sut semsem na ding hong paipih ve. Tua ciang Paul in bang ci hiam cih leh, kunglam ka tai ci. Hanciam takin ka tai ci. Mi khempeuh in pahtawina khat bekin a ngah ding napi mi khempeuh tai kidemna a vekpi in tai uh hi ci. Tua ahih manin tua pahtawina ka ngah lah loh nadingin, a ngah lo ka suah khak nading lau ka hih manin kei hanciam takin ka tai hi cih pen i vekpi a ei pen nisim a tai kidemte hi ve. A tai vive na Christian life ah. We all run. I vekpi a kha, i kha level khat om ahi na le. Hih pa pen hi ciang, hih pen hi ciang, hi ciang om diudiu hi ve, kha level pen ei tek kithei ding hiam? I kha level tek om tua pen nisim a kitai ahi ve. Jesu lim le mel i sut semsem le kitaite hi ve. I daily life. No one is perfect, but a perfect pa Jesu pen a delh ama nungzuite hi ve, a taitaite hi ve. Tua hi tak ciangin tua i taina sungah hanciam kul hi mawk ahi, Paul in ci mawk ahi. Hanciam in ka tai. Tua kham lukhu dia ka ngah khak loh ding. Mi tampi tak tai napi ei zong a hanciam a i tai kul, kidem kul hi ci mawk ahi ve. Kha sungah maw. Amen. Pasian lim le mel a sun semsem ding Topan thupha hong pia ta hen. Na giate Pasian a nei lo khat in zong hong muh tak ciang hih pen a neih khat om ding vaw. Something different this guy. Nidang hi dan kei. Totally different i hih kul hi. Why? Nang pen born again na hih tak ciang nang pen new person hi ve. Amen. Ko bang pawlpi sungah Topan zong, no kiangah zong Topan mi hong khelkhel in, pawlpi sungah bang zong ko zong khangnote, no gualgualte, nidanga camp khong bawl leng lawmte awlmawh lo lua kisanga kuaisiah ding khong paisan heuheu lel uh. A yang Kha Siangtho hong khel ahih man they are totally different person. Nidanga thu hong kikuppih hiathiat thei lo. A khan sung bekbek a om uh hi ve. A yang Pasian Kha Siangtho khel lian ahih manin tuna khangno makai khong kikoih, Bible study makai a kikoih, khangno sungah media lam ah dik cit a dik ahi. Kha Siangtho mi hong khel le maw, bang hiam, kizual zong kizual zaw mah hi ve aw. Zong kihopih thei, thu zong ngai nuam uh ahi ve. Tua pen Kha Siangtho i sep ahi ve. Tunin zong eite sungah Topan na hong sem ta hen. Halleluiah. Okay, tua leh, then again, Kha Siangtho kha tha bek tawh bang ci ding, ma tun ding, we all wanna success mah ta, whatever we do. I sep khat peuhpeuh ma tun ding cih pen a thupi ahi ve. How you start is not bang hiam a big deal maw. Koi dan a kipankhia cih a thupi masa lo. Koi danin finish ni hiam a thupi ahi ve. A hiang leitungah mi a matun lo nak tam lua. A hiang inah tuninah ei lai mun a om teng pen matun ding kideih i sak hang. Amen. Matunna cih pen hia kipan dingin, pai dinginah hia tun ding cih pen goal ahi ve. Tua leh hih matut nading cih pen bang ci hiam cih leh, Pasian in kei kiang pan hong na ngah uh Kha Siangtho hatna tawh tun nuam teh ci ciangin, tua leh pilna pa, pilna hi masa lo hi. Na tha hi masa lo hi. Na hatna hi masa lo. A hiang Pasian kiang pan hong pai tua Kha Siangtho vangliatna ci hi ve. Amen. Tua leh tua matutna i cih pen Kha Siangtho kha tha bek tawh matun ding cih takteh, bang hanga tuang ci sese hiam cih leh, na pianthak ni a kipatin Kha Siangtho hong kipia, tua Kha Siangtho tawh na Christian life, na kalsuanna zahzah matun baih ding hi ziau na hi ve. Tel theina. Tun kei ka pianthak cila ka ut pen bang hiam cih leh, worship leader hi ding, la phuak thei ding. Tua tak cianga mi tampi mai-ah, a 10,000 sim mai-ah Pasian min phata om ding. Tua pen ka vision, ken ka mitkha zong mu kholkhol. Tua lai khawnga pen biakinn ah worship makai hi, a pualam tun ciang zawl la khawng bang khawng ngai zel ka hi ve. A hiang Pasian hong sapna pen tua dan vision a mu khol ka hi ve, ka mitkha maw. A computer mai khawng tu inah Worship la khong tua lai pen bang thang hiam cileh ua Jesus Culture te pawl le Kim Walker te pawl khong, tua pana Planet Shaker te a pauh mahmah lai. Hillsong te peuh a pauh mahmah lai. Tua en inah ka khitui khong luangluang ai ve. Nopci sa lo ngiat hi dan aw teng Topa ci. Tua pen kei dream ai kei kei utna ai ve maw. Pasian inah tua ong ka utna khat ong musak velval ai ve. Ai angah what I do tua lai at that moment ka sep pen bang hiam cileh worship biakinn a makai in ai ang a pualam ka tun ciah ka ut bangbang om lai kai tua lai khong. Zawt la khong ngai zawt la phuah ding khong suaksuak e. Tua ciah Pasian calling cih tawh kisai hih ka gen kawm tawm han ong pai lam ong pial pak ngei maw. Pasian inah mihing khat pen purpose nei hang bawl hi ka cihna a hang pen bang hiam cileh na nuntak nading khat tek om ai ve mihing khat a piansak le. Something that mi tawh kibang lo khat a ong bawlna khat om ai ve. Tua pen na discover baih a na sep baih le nang pen ong mian baih ding, lawhcing baih ding zia, matun baih ding. Tua pen tuna na vekpi vua na ngaihsun lo ciah na ua ding khat tek om ai ve. Dina hih iPhone pen a bawlten zat thei lo dia bawl lo, zat thei lo ningpi bawl ngei lo ka cih mah ban nang zong Pasian ong zat thei lo dia ong bawl lo ai ve. En pen Zomite ngiat pen i khat in an sai hong le ei zong aw tua pen sawtpi pek ka ngaihsut ven kei ong ka hon ding hi ven. Amau na hong sese hong sawm. Hite kong sawm sai khat hong le aw tua zong ken ka sep ding ka ngaihsut sut ven amau na hong sese. Mi sep bangmah sem di zenzen lo. You have your own to do. Maw nang hi hih ding a tua mahmah ve. Pasian siamna nam khat tek ta ong guan ai ve. Pawlkhatte an huan siam, pawlkhatte mi tawh kizop dan siam, customer service. Mataw, pawlkhatte la siam, pawlkhatte worship makaih nang sathau nih lo. I siamna a tuam tek om ai ve. Tua mun na theih mengmeng ning a thupi ai ve khangno lai-a. Pawlkhatten tua pen discover vet lo ciah a tek donga pen mi na sema a khantawna mai ve. Mi na a sepna tawh kuamah hau lo ai aw. Tua tak ciang hih lai muah Pasian calling ka cih tawm khat ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu Kumpipa sang piangthak khin ta. Tua leh pawlpi pen tua lai tangah nih hong phalian hong kikam. Worship ni dangah a makai kai teng pen amau mun dangah pai, state dang hong piang. Ut in ut ta kei leng, kei pen worship leader ka sep kul, la mah a kaih kul. Kei pen zaw la khong a sa ciang hin la, la khong mi mai a sa ngei lo e. Worship la khong mi la mah kaih ngei lo. Tua ciang a kipan ta, tua i galhiamte tawh Topa vang kiam lo. Mi mai hong ding ngam lo, a mai a tu kheukhau. Tua la sa, la mah kaih. Tua teng tawh hun hong pai to. A ding ding na om to na ciah a tawpna ding laupipi a. Laupipi a ding kei. A hiang Pasian sapna pen bang na na tel kei hiam cih leh, inn ka tun ciah worship sung khong ka ngaih tak ciang ka lungsim ngiat pen Topa hong tuisuaksak in ah, nopsakna khat hong guan ngiat tua sungah peace hong ngahsak ahi. When God call you to do something, He will give you peace. Peace is the confirmation ahi ve. I nuntakna maw, Pasian in hong deihsak maw, hong deihsak lo na theih nop ve, peace kingah masa hamtang hi. Genteh bang nang hih sem nuam, hih sem nuam, Topa aw bang sem zaw ding kem, nang deih penpen cih thu na ngen lecin Pasian hong dawn ciakciang maw, a man peace hong paisak masa. Na sung khatah daihna khat hong pia phot ding. Tua hi a leh right thing to do cih khat pen kithei pian ahi ve, Pasian in hong dawnna khat maw. A hiang Satan pen pil mahmah in, Pasian in hih dingah hong sap lian cih ka tel lian leh, worship dingah hong sap lian cih ka tel lian leh, bang pai lian hiam cih leh, la ukna dang khat hong pai in ah, leitung secular music hong pai lian ahi ve ka lungsim ah. Kei ah. So now I have to choose. Pasian hong sapna teel zaw ding maw, ahih kei leh kei lungsim ah hong suak tom ka uk khat teel zaw ding. Tua kigel kikal ah kei pen kalkak dan a paipai a kalsim a. Biakinn tung leng worship makai, a pualam tung leng zawl la. Biakinn tung leng worship makai, a pualam tung leng zawl la, phuak in music video bang kizaih kei, lam kei. Pasian in ah hong sapna tel a maw, na sungah peace na neih a, oh, hih pen Pasian kei sep dia ka nuntakna hong piak ahi maw ci na tel khit lian leh a dang zong pai dia hi ve. Bang hang, Satan in Pasian sapna bangin nungta leng lawhcing ding, mi tampi takin Pasian hoihna muh lawh ding cih Satan na mukhol ahih manin, he wanna destroy at that moment. He wanna destroy ka vision pen, destroy nuam ahi ve. Bang hang hiam cih John 10:10 sungah bang ci, Satan pen gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi ci mawk ahi ve, gutapa pen. Hong gu nuam. Gu ding cih ciang ka lungnopna ding gu ding. Ka siam ding guksak ding. Pasian a ding ka kizat theih ding pen aman gu nuam. Guk sawm. That ding. Ka vision pen hua dan a pai ding cih Pasian nge susia gawp dingin a dang khat hong paipih ding. Gu ding, that ding, susia ding cih pen ama i banga a responsibility ahi ve Satan a. Tuni zong na nuntakna na khangno lai a pat pen Pasian a ding na sep sawm lel tua pat hong pai ding ahi ve. He wanna destroy you. Na lungnopna hong lakkhiatsak ding, na peace hong lakkhiatsak ding, na nuntakna a tawpna ciang a kei mat nai keng a ci depression tawh hong koih ding, a tawpna hong that ding ahi ve. Tua pen ama i target ahi ve. Hih lai munah Pasian a ding kipia ding cih liantelna khat, peace khat ka neih liantak cianga la uk khat hong pai pongmawk ahi ve. Zawl la ukna phuak kei. Biakinn tung worship la sa lam diang, khitui luang kei, a pualam tung le a dangpi khat sem den kei. Tua dan pai toto, pai toto. Worship hong ka at a rang piang thei vet lo. Kum tampi pai to e. Tua ciangah Pasian hong sap leh Satan zong similar way ah hong sam ahi ve. Theih ding a maw? Bang kai music khawng tum. A baih hi lo ahi ve tua pen. Pasian tua dingah koih hi cih na tel leh Satan zong attack nading tampi tak zong pai ve. Worship khawng na makaih ding ni tata. Kam kinialna khawng om ding. Ai kei leh bang lo khat na lungsim a nin theithei ding bawl ding ve Satan in. Tuni kei worship makaih ding. ZBC ma ka lawmte khat. A bang hatah ka sak. Guai kei tuni worship makaih an kuanpihte kiangah e. Guai kei tuni worship makaih ni kuaman hong hehsak kei vo. Hi sese na hi mah. Gen khol. I nupa kal khong zong Pasian kammal i pulak ding ni tata. Music i tum ding ni, i worship makaih ding ni ta. I tate kibawl pha deuh. I nupa kam bang lo khat kinial kha kei worship, kikhawm i pai ding ma. I lungsim a nin thei ding ni nawngkai ding om den kei. Bang hang? Pasian Kha Siangtho na sem ding cih khat mu ahih manin kha nin in zong tua man hong khoih. Ai kei bang lo khat hong kei i lungsim hong koih nuam ahi ve. Ahi zongin biakinn tak ciang Jesu min tawh kisiansuah ding. I lungsim siangthosak lehang Kha Siangtho na sem veve hi. Amen. Satan zo lo ahi ve. Amen. Tua ahi ve. Tua ciangah na theih loh hang Kha Siangtho hi amah bang kha nin zong om den ahi ve. Na gei-ah hong sunawngkai nuam. Thu na ngaih mahmah lai tak na gei-ah na lawm khat in lawm tua na den ciang bang na deih a khong ci a le na theih loh kal tua kha nin in hong hopih pak hi lel hi. Bang hang? Pasian kammal hoihtak na zak ding na lungtangah hong lut ding pen aman sunawngkai nuam den ahi ve. Na attention pen take away nuam den kei ve Satan in. Why? Tua Pasian kammal khat za lecin tua in na nuntakna lampi hong hi ding. Tek sa na lungsim kihong leh na muhna tangzui tak pai ding cih pen Satan thei ahih manin hong sunawngkai nuam ahi ve. Tunin kisutna hong kaisak zo lo ding hi hang. Halleluiah. Khai leh hih lamah pai nuam, hih lamah pai ding. Koi pai zaw ding, nisim a kalkaksa pai. Na maw kalkaksa in pai leh maw gamla kitung thei lo hi. If you have like two focus, you cannot done maw. Na paipai hang zo ngei lo ding. Vision hua deih zel hua. Mi khat in bawl pai nuam zel. Mi khat in hua ci leh pai nuam zel. Na khempeuh na sep sawm a leh ngah lo ahi ve. Khangnote na khempeuh sem nuam cih bang ngah lo. Kei zong tua uk ing ei, hua zong uk ing ei, hua zong uk ing ei. Na khempeuh hih kawikawi cih bang a khen nam lo. Hih theih hahau pong ken tak nading piang lo cih tam mahmah ve. Nopna sak khempeuh nang kivak nang hi zenzen lo hi. Maw? Tu dong bawngsui tawh kivak Zomi sua kuamah thei keng. Paina khempeuh bawngsui nuam vive khangno khempeuh. Kuamah a kivak tu dong mu lo hi. I khangno lai bel i uk mahmah hun khat om ahi ve. A kham hi keng e. A hiang tua pen ka kivak nading ahi loh lam cih khat tel leng deihsak ka hi ve. Ihmut cim lo lianga, biakinn nangawn pai zo lo lianga, bawngsui ke khiatna mahmah om lo. I cidam nading ciang exercise cianga bel kimawl thei e maw. I khangno lai bel kimawlmawl nuam i cianga kei bang zong kinak mawl lua. 2012 dong bang kimawl. Metman khong ka bulh a, Pasian sapna khong ka zak ciang tua ka uk ding a beibei ahi ve maw. Kei bang dina ka nua zanin tak ka gen dana limsuaih le bawngsuih pen a uk ngiat ka hi ve. Ka papite khong pen amau bawngsuih a minthang uh ahi ve. Cikha kual Tonzang kimkim a maw. Tua cianga ei zong bawng pen i neu lai khong nak suih le cia siam khong kisa pian e, ei le ei maw. Min min hong cih sam lo. A yang i nuntak nang hi zenzen lo. Ka theih gige khat pen bang om hiam cih leh, na uk, ai ke, na siam ahih loh hang Pasian in hong call a, hong sap a leh yes ci le lo, hong siam tawmsak ding hi. Kei bang la phuah la sak hih ngei vet lo ka hi ve. Ka phuah sunsun zawl la khat nidang a phuak in mi thum kipawl ka phuah, verse khat le chorus khat ciang bek tun hi lai ka hi ve. A hiang Pasian in hong sap tak ciang ka uk tuamtuamnate in tamdam a nusia in ama hong sapna lam ka focus takteh, la phuah khong a phuak ngei lo khat pen phuak thei pong. La cik mah sa ding, mi mai ding ding, Pasian nasem ding ci a ngaihsun ngei lo khat pen ding kha pong ka hi ve. Ka neu tunga ka pat ka ut hi lopi tua. Ei pen i neu tunga pat i pianpih i siamna cih tawh kivak dinga kingaihsun ahi ve maw? Tua dan hi zenzen tuan lo ahi ve i nuntakna. Hoihtakin Pasian cih man na nungta peuh lo cin, Pasian na ut lohpi, na siam lohpi khat zong hong sawl leh aw ci le lo, hong siam tawmsak dinga, tua pen na nuntakna taktak ding hi thei pan hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ciang Pasian in hong sap nak leh a siam lo khat zong siam tawmsak thei. Suang pan cika tuiphul na mu ngei uh hia? Mu ngei lo, eng Topan sem thei ve. Suangtum khat hong tawi veu vau, hih pan tui hong phul ding hi ci leng kuaman um lo ding hi teh. A hiang Topan sem thei ahi ve. Nang tung panin hauhna piang kenteh, nang tung panin ah tua ci ngei kenteh na ci hang, Topan piang hen ci leh a piang dia? Piang ding lel ahi ve. Ei ngaihsutna khuak tawh kigen thei lo hi. Ni khat ni ciang ei teng lak pana leitung bup a Pasian mizat ding i omna mel zong kithei lo ahi ve. Ka nak kei bel tua dan lam hi kei ning na cihcih pongmawk hang, Topan hong sapna aw na ci ziau le cin pai vingveng ding. Amen. Tua tak cianga Pasian sapna pen i zak tak ciang bang kingah hiam cih lungsim ah daihna, peace kingah ahi ve maw? I siam zungzung zong hi masa lo ahi ve tua pen. I hih theih gawp, i uk pen zong hi lo. A hiang Topan hong cih leh aman hong siam tawmsak thei hi cih hong gen nuam hi ing. Halleluiah. Khai leh matutna pen keima kha tha hi ci mawk ahih manin, bang hanga tua ci sese hiam cih leh, mihing khat ahih nak leh matun ding cih pen Pasian ngaihsun ahi ve. Hong bawl ma a, gentehna bangin ah, na nu sungah ka om, na om ma-in ah ken hong thei khin ing ci ahi ve maw? Pasian in ah tel, citang tel in ah hong piangsak dih ta. Hong piangsak ma pen aman hih pen, hih nu, hih pa pen piang leh a sep ding, a sep ding, hih teng, hih teng, hih ding in ah kei min hong thangsak ding in ah, tua hi tak cianga amah pen matun dingin, tua pana amah pen tua ci ding, aman gel diudeu ahi ve. Nang na theih loh hang. You don't know his plan. Ama i plan pen bang hiam cih leh, lawhcing ding, daupai ding, nuamsa ding, mite in ah amah a muh ciang a biak Pasian hong kan ding, keimah ka minthang ding. Bang hiam cih leh, tel ka gen dan a, Pasian min i cih pen, amah pen a min a am, a am ngiat Pasian ahi ve. He protect his name. A min sia ding, a min dai ding cih aman deih lo ahi ve. Telna. Nidang ka cih mah bang Apple company a siat ding deih lo ci a, a bawl peuhpeuh bang ci, hoih tak mahmah ahi ve. Android sangah hoih zaw bang hang, a Apple company min deih ding a deih ahi. A hoih deihdeih dai ding. Tua mah bang Pasian zong ama min ngiat hoihsak nuamin, ama a biate pen standard nei ngiat, ama a biate leitung nate zo ding cih pen aman deih ahih cianga, ama min ngiat a khualna a mi, ama nungzuite pen a hoih ding deih ahi ve. Tua hi tak cianga ama min a khual ngiat Pasian ahi ve. Moses tungah Israel mite thumang lo, phunphun ciakciak a cia, Pasian hih na mite a vekpi in vat lum ding, that ding, ken midang pia thei ing. Amau sang a hat zaw, a thumang ding pia ning ci ve maw Pasian in. A cina, ken ka up a bang hiam cih leh, tu-in ah tua lai-a mite pen kum 40, kum 50 bang hi tingting ding ve, Moses a nungzui teng Israel mite. Tua teng that gam ding, amau sang a hat zaw mi pia hong pia ning cih tak ciang, neu nau ngek a suak ding zong hi thei mante. A hiang Pasian in maw, a golsa zong piangsak thei hi. Amen. Amau sang hat zaw, pil zaw, siam zaw ken hong pia ning ci mawk ahi ve. A hiang Moses in bang ci hiam cih leh, Topa aw, na min na khualna in hih teng that gam mawk lecin, sehnel gamah that lecin, Egypt gamah na paikhiatpih a, Egypt mite tawh na gen. Egypt mite in bang ci ding hiam cih leh, aw, a Pasian un ah paikhiatpih in ah sehnel gamah amau teng that tung. A Pasian uh tua ci Pasian hi, mi a that Pasian hi hong kici ding. A thah nadinga sehnel gamah a paikhiatpih hi hong kici leh, Topa nangmah min sia ding hi, na min na khualna in. Hih na min na protect-na in hih mite that kei o a cih tak ciang Pasian, aw hi mai, ka min sia kha leh ci a that lo bek ahi ve. A min cih thupisak ahi Pasian. Amen. A min thupisak Pasian ahih manin nang hong kimuh tak ciang Pasian min a than ding teh amah a lawp bek ahi ve. Pasian a lungdam ahi ve. Nang hangah Pasian min dai ding le sawtpi hong nungtasak lo ding ahi ve. Zomi sung khawngah a ke leitung ngiat ah zong Pasian nasem khawng ahi ta leh Pasian mi kici napi in ut bangbang nungtate bang hang sawtpi nungta lo hiam? Ama min a daisak dingte sawtpi leitung nungtasak se lo hi Pasian. Sawtpi nungta le keima min sia peuh inte, ka min dai kha inte ci a laklak a om na mel kithei lo. A min a am a khual ama min thupisak Pasian ahih manin ama min a ding, ama min phat nading nak le nang pen hong hausak nuam Pasian hi. Ama min Topa na min a ding na piakkhiat ziazia ding, khamangthang a ding na cih leh hong hausak thei bek hi. Amen. Bangzah dongin Pasian in na khempeuh ama khut sung koih hiam cih leh hauhna minthanna cih ama ai veve ka. Bang hiam cih tua hangah en amah Topa ci ve. To i cih tak ciangah, Topa i cih tak ciangah, dena a khiatna i gen pen na en pak leu cin, Lord i cih tak ciangah na khempeuh a neipa cihna ai ve. Aina le Topa i cih ciangah a khiatna bang, na khempeuh a neipa. Kite bang hih pen hauhna ci vo, hih pen minthanna ci vo, hih pen gualzawhna, hih khempeuh kei a hi leh ka utte ka pia thei dia? Pia ziau thei kai ve. Ka ut a le ka la kik thei dia? La kik thei kai ve. Ama thu cihna hi leh na khempeuh neipa. Bang pan kilang ahi a leh hong gen lai vet ning ahi tua pen. Israel mite Egypt pan a paikhiat ding tak cianga zan khat thu a Egypt mite in a suite a kham a ngun khempeuh suahkhia in Israel mite tawh pia ziau ahi ve. Bang hang pia ziau? Pasian amau lungtang sungah piaknopna guak ziau e. That mean the Lord our God have everything. He owns everything. Na khempeuh ama hi ci hong lahna hi ve. Zan khat thu a hau ziau ahi ve mau. Kham le nguan tak pai nei nai. A tua ma a zan ni deuh a pen sila an nangawn kham lo a, nikten puansilh zong a nei lo. Na sem kei, gim lua tawl lua pen a zing ciang paikhiat ciang hihte i hauhna khempeuh ama tawh amau paikhia leuleu ahi ve. Kuan hauhna nei? Pasian ni khut sungah na khempeuh om cihna hi ve. Tel theina, Pasian ci peuh le a cih dandan zankal khat thun thu kihei ziahziah ahi ve. Zankal khat thun thu khempeuh kihei thei ahi ve. Topan amah Topa ahi lam, Pasian ahi lam kitheisak nuam ahi cia lawmin zan khat thun na pen laih ziauziau ahi ve. Hauhna khempeuh hia koih ziau. Out a hia koih phei ziau. I le lei ama thu hi ve. Na khat peuh thu pia ziauziau le a piang lo ding om lo ahi ve. I Pasian pen. Amen. Tua Pasian a biate hi hang. Halleluiah. Ok, tua le tun matutna i cih pen hih na nuntak sungah matun dinga a leitung a piang na hi. Pawlkhatte tunah i nu i pate khawng te no khangguk note mahmah pen banga kingaihsun na hiam cih leh tamzaw, aw, tua dan dinga ka om ding mah hi. Ko bel ka khantawn hau kei nung, ka khantawn hi ci den nung, ka khantawn a pil kei nung, siam kei nung, mi tungah om kei nung a ci pawlkhat om den hi. Tua pen bang pan hong pai hiam cih leh mindset ahi ve. Mihau, mipil, misiam i cihte amau bang pan kipan hiam cih a mindset mah pan ahi ve. Bangmah a neih loh laitak vua a mindset vua amau na khempeuh a nei a kimu photphot uh ahi ve. Tua tak ciang na khempeuh a nei a kimu khit cianga a ngaihsutna uh tua dan om ahih ciang a kampau bang ci kilamdang ahi ve. Tua kampau kilamdang tak ciang a kampau thaman at kik uh ciang a kampau a vawh bang vua bang ci at pau ahi ve. The same way, a zawng den i cihte, a gina lo den i cihte zong amau a ngaihsutna vua zawng den uh hi ve. Tua ciang zawng den i cih a zawnna kam mah pen ko hau ngei kei nung, pil ngei kei nung, Pasian mi zatin om kei nung ci ci ahih manin a kam vua a pau teng mah hong pai kik in amau bang ci a gen dan a nung amau i lifestyle hong hi pai. Bang pan kipan ahia le tua leh hih lungtang pan. Tua ciang Paunak sung a lungsim ngaihsutnate nuntakna bang ci a nak hi ci, the source of your life ci. So you have to protect it. Na neih a lian pen a manpha pen bangin bang ci kem in ci. Kem in a cih tak ciangin ah ut bangbang lutsak ken. Na muh dandan lutsak ken. Pasian kammal tawh kem in. Amen. Matun ding. Matutna. Dena ka gen nop pen bang hiam cih leh, ka pianthak cih leh ka matut nading hua teng a pai ding cih pen mu teuteu kai ve. Tua in ka zi ding, ka omdan ding hong protect ai ve. When you have your vision, your vision will protect you. Tel thei na. Ken bang hileh, ngen vale, kei bang hileh pen Pasian nasem ding ci-a kimu ka hih manin ka ut bangin ka om ding hong senpih nawn lo ai ve. Lawm ngaih hau ding hong senpih nawn lo ai ve. Zu dawndawn ding, bia dawndawn ding hong senpih nawn lo bang. Ka na hih sawm pen Pasian nasem ding hi mawk ahih cianga, tua ka Pasian nasep ding cih vision ka neihna in hong kem hia leh, hong kem pai ve. Right path ah hong paipih ai ve tua in. Tua ciah vision na neih kei leh tua in hong kem ding om lo ahih man na nuntakna, khangno nuntakna pen hih zel, hih zel, hih zel, hong pialpialsak ding ve. Lam pialpial lecin na painopna na tung baih dia. Hih tekah, tang tekah pai lecin a tung ziau ding, minute 10 sunga tung ding pen. Hih lamah pial inla, hih lamah pai zel lecin minute bangzah kai ding? A tawm pen nai lang mang kai mai ding ahi ve. Why? Vision hih takah tupna kician nei lo na hih manin pialsuk pialto na cia, hih tak na tun tak ciang nang pen a man takah hih tang takah pai lecin kum 30 a tung ding pen hih tak na tun tak ciang lam pialpial na cia kum 70 ciang tung pan na hi ve. Is it too late to say sorry? A too late lo na. Late pian ahi ve. Nunga Instagram tungah ka video mu, man ka mu khat pen. A nupa vo vacation pai. A yanga mun nuam tuamtuam a pai huanga kum tam lo ta cia i mu bangmah mu mahmah lo. Ei pen vacation i pai leh na a hoih nono tuamtuamte a en dinga pai in amau teek lo ta cia i mu mu. Awa a tembaw pen bek pen in mu ina pai kei na. A yanga a pitek putek hia lum kei i mu a nupa vo khut kei i mu. Tua vacation pai a khiatna bang om a hia, mu i mu mu lo tak le hang. Si dek kuankuan a retire cina i pai nopna teng pai pan daldal. Isn't it too late? Tuni a gen nop pen bang hiam cih leh, minute 10 sung na pai phei ziau ding, kum 30 a na tun nading mun khat pen kum 70. Why do you wanna wait like 70 years? Matut ni cih pen, hih matut nading pen na mai-ah om gige. It's not that far away from you. If you walk with Spirit, Kha Siangtho tawh nisima lam hong lakpa Kha Siangtho, hong huhpa Kha Siangtho, lawm hoih pen Kha Siangtho tawh na kalsuan leh tung baih mahmah dinga Pasian na mai-ah hong koih hi napi in, why do you wanna go whatever you wanna do and pai kawikawi, kum 70 ciang bang hang tun sawm pan? Hi mawk ai ve. Amen. Topa'n telsiamsak ta hen. Na zun khawh suak ta hia? Minute 10 la lai ni, tua khit tak ciangin ah, break time tawh phat la ni maw. Coffee khawng dawn un la, na ihmut khawng a suak le zong na kimek mai un la maw taw. Zun tha ding. Tua ciangin ah, 12 an bang hun a i ne diam bel thei keng ina, zen ciangin ah i break ciangin ah kikum nin maw. Na gil zong kial nai nuam keng, den deuh kha tho pan i cia maw. Ina minute 10 sung gen lai ni. En vo. A lima ka suih ciang tel thei uh teh maw taw. Putek kei, sam kangin ha bang tok kei ta cianga om, tua dan ngaihsun kei vong maw. Pasian in na mai vong koihsak ahi aw, na lawhcin a ding, na nopsak ding. Millionaire na hih nop leh, businessman na hih nop leh, bang ut na hiam? Na ut nop pen na lungsimah Pasian koih pen na tung baih nuam hiam, tua hi ve. That's my main question. Maw, tua pen ahi ve kong dot nop pen. Ken tua pen hanciamna hi peuhmah lo. Hong gen ding tuni maw. Tua ciang hih munah bang na tung baih nuam hiam i ziau. Kei bang dena ka gen mah bang, ka vision Pasian nasem ding. Pasian mi zat khat suak ding. Kei pen Pasian na ka sep veve, amah hong zat ut ngiat e. And then ka thunget khat bang hi lai hiam cih leh, Topa nang na ka sep leh ka khangno lai man hong zang aw, a ci ka hi ve. Ka kum tam ciang hi lo, no. Ka thahat lai. Ihmut cim lo hang Pasian thu gen zo. Nai sun thapai hong gen zo, gen zo ding. Zing ciang sun thapai hong gen zo, gen zo ding. Not even tired yet. A yang a kum tam 50 gualte, tua i siapa siate khawng ahi zong gensak lo ciah, amau kum hah tam pian ta ciah gim ding, tawl ding, a obey ding ve. A yang ei Malaysia ka pai sung bang e, 29 days am kai ve maw. Ni khat zong absent ve lo, pawlpi a pai ngekngek, thu gen ngekngek every day. A yang gim lo lai ka hi tua dong. Bang, Topa ka thahat lai-in ah nang a dingin hong zang o ci ka hih manin Pasian a tua ding mah hong koih ei ve. Amen. I thahat lai mah Pasian a ding pia ding. Amen. Na hat lai mah bek Topa in na kipiak ding deih ei ve. Na pil lai mah, na lungsim a khauh pai lai mah, na sep zawh lai mah Topa in hong deih. Amen. Tua leh hih lai munah en le cin, kei pen ka pian ciang ka vision pen hua om, mu tiuteu ka cia, pai mengmeng ning, tung mengmeng ning. Ka ngimna, ka thungetna pen Topa hong dawng in. Before 30 years old, kum 30 ka cin ma, ka goal pen tung ta ka hi ve tun. I live my dream now. Kei 30 pha pan. A hiang kei pen ka vision, ka utna mun tung ta. Zi hoih Topa hong pia, ta zong pia khin ta. Worship pastor zong sem khin ta. Pasian in Zomi sungah hong lamsang khin ta, hong zang khin ta. Minthanna cih zong deih nawn lo, kinei khin, kisamsa nawn lo. Pasian hong zat ding zah, whatever I want, whatever I need, I already have it. Topa in inn hoih penpen hong pia, ka inn uh pen hih lai mun khawng a lei dih le cin million 1 man dei ve. Tucson hong pai ciang hawh vo. Amen. Come, visit. Hong text le cin ken hong inn hong hawhsak ding. Inn hong en vo, bai vo. Mawtaw zong Topa in hong pia. Like, whatever I want, everything I need, I already have it. Ka goal ka cih pen kum 30 ka cin tak ciang hih teng kei tung ta e. So now I enjoy my life doing my ministry. Pasian thu gen, Pasian a hania paikhia, paisuk pai toto. Like, I enjoy my life. Ken leitung nuamsa lua. So hih dan a nungta ding, kei kum 100 val bang nungta ding nuamsa lua hi mawk ahi. I already feel, I already in there in the kingdom of God, like I feel like heaven on earth cih pen kei tung om khin ta e. Vantungah ka tun tak ciang ka nopsak dan dingah I already receive here. Vantung tun sese ma a Pasian in vantung dan nopsakna kei sungah koih khin ta. I already in there. Tua dan ut lo mana. Oh, you just wanna, a leitung ah ciang a menmen dingin haksa lua ka lai, haksa tua, haksa tua, haksa tua, la nei lo, sum nei lo, giau ta, giau ta. Tua dan ut ut maw? Oh, you wanna be free. Pasian gam sungah om din, Pasian kingdom sungah om din, van, heaven on earth, vantung dan man leitungah nungta nuam maw? Na hak no hi ven leitung nuntakna zong. Amen. Tua tak ciangin, den ciangin ah, a banah zom kik ni in ah, i break khit ciangin ah. Hih lai mun, tuni-in ah, hih thu na tel mahmah nak leh, you start from, tua is youth camp, a man a pat, kipan pah ding ci-in ah, 1 year and 2 year, completely your life will be changed. And then you're gonna feel different person. And tua zawh kum 4 kum 5 hong pai tak ciang, na theih loh kal na goal pen tung ziau ding ahi ve. Tua pen thusim ahi ve. And hih thusim pen bang hang hiam cih leh, tuni a hong pai teng pen bang hang hampha na hiam cih leh, Satan in mi khempeuh zak ding deih lo. The reason is, if you know this, you're gonna conquer the earth. You're gonna overcome this earth. So Satan in pen a earth, leitung in hong uk ding deih. Ahi hang a, when you overcome the earth, when you dominion the earth, Satan pen lau mahmah hi ve. That's why Satan in tua message i piak ding pen mi khempeuh zak ding deih lo ahi ve. Nang leitung na zawh ding Satan deih lo ahi ve. Ahi hang Pasian deihna lah leitung a zo ding a, amah hong pai ahi ve, Jesu. Leitung zo lan, leitung nuamsa lel lecin, vantung na tun ma nang leitung nuamsa khin na hih man, vantung na tun tak ciang nuamsa toto lai lecin, tua kan a hamphatna a nop bang om nawn. I hamphatna i cih pen bang hiam cih leh Jesu hang a leitung ngiat, zo ngiat hi mawk ahi. Amen. Kilkial nuamsa veve, dangtak nuamsa, nek ding om nuamsa, nuamsa hi den kei ve. Lungdam hi tawntung. Leitung zawh cih taka zo ding. Tun Paul te pawh hong bangzah ta leitung zo hiam cih leh, thong sung om ta le zong lungdam vo ci teitei. A pua tung le zong lungdam vo. A pua lam a gilvah a inn sunga nuam a om te khong amah thong sunga genthei penpen, na lungdam un aw kong cihsa bang na lungdam un. Bang hang laikhak zo veve? A sunga a neih lungdamna, a sunga a neih heaven, vantung dan lungnopna sunga neih man, it's not about your circumstance. A kim a pam tawh kisai lo lungnopna pen. Tel thei na. Example khat gen ning, tua ciangin ah i break ni maw. Anyway, hih pen gunkuang ahi ve, boat. Hih tuipi om maw. Hih tuipi pen zai lua, hua dongah na muh tawp dong vawh om peuhpeuh. A gunkuang pen bang ci hiam cih leh, hih ka phone ci a neu ahi ve, tuipi tungah. Lam keukeu. Hih gunkuang pen tui sungah cikmah ciang tum lo ahi ve. A sungah tui a lut masiah. No matter how big the ocean is, hih gunkuang pen tui sungah tum ngei lo. Until hih a sungah, a gunkuang sungah tui a lut masiah tui sungah tum lo ahi ve. The same way, Pasian hong piak lungnopna i cih pen bang hiam cih leh, na kim na pam bangzah piahtana om, na kim na pam bangzah haksatna om, na sungah a lut kei leh nang cikmah ciang tua sungah tum ngei lo na hi ve. Tel theina. Amen. Nang pen Jesu tawh om, na sungah Kha Siangtho in hong dim, lungnopna, cidamna, vantung nopna, na kim na pam ah bangzah tak natna, satna, lungkhamna, lungzinna, na kahna om hang, na sungah a lut masiah nang tua sungah tum ngei lo na hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Amen. Khai leh, tuni a masa pen tua zah tawh honsak hi ni na, break time ci ni mah tawh. Pen ciang siate tawh keu hi na, i lunch hun ding kikum ni maw leh. Tuna minute bangzah? 48 hi na, minute 5 sung khawng ci ni maw. Okay, thank you guys. Lunch bangte ne tam? Seafood a pai ziau ni maw? Ya, order tawh kibang pian le lai cia cia seafood a leng ziau ding. Oh, tam lo. Bangte ne ding tun maw? Nai khatte maw? 12. Now? Nai khat khawng ciang. Nai khat ciang ci ni mah tawh. Kei bel hong kial lo dih cia maw. I speak Jesus, your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit, your name, your name is power. Your name is healing. Oh. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus. Everyone should know these urgent maternal warning signs during or following pregnancy. Headaches, eye problems, and extreme tiredness, swelling and fever may be a lot to unpack, but we can't keep these issues closed. Pregnancy has no warning labels. The chest pain, trouble breathing, and thoughts of self-harm can't stay in the box. They need immediate medical attention. If you sense a problem, talk about it, because if we never unpack this, we'll never be heard. The next generation of CCaaS is here, and it's open. 53% of CX leaders say AI is the key to CX automation. But AI needs next-generation solutions to thrive. First-generation CCaaS does not have AI at its core, so there's a limit to what's possible. For instance, companies need IVA to reduce volume, but 54% lack effective self-service. This is a non-negotiable for doing more with less. The challenges have changed. This means the solutions must change as well. Get Verint's latest report, The Open CCaaS Advantage, and discover the path towards true CX automation. Over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. Okay. Lamte a tung am lai maw? Lamte a tung am lai om mata. Okay, tawm bek ngak lai ni aw. Bang a? 1 ci kha, verse 1 ci kha ka cia. 15 ah. Minute bek a om lai maw? Okay, den ciang i tuni nitaklam i man ma maw? Wa note, pate om nin, kihawm nin maw? Tua tungah question i dot nop thei ding maw? Tua lo a hi dan mai kipia na dot nop zong dong ding. Tua lo a, ite banga khat veve ei private dan i dot nop om ina, ei ding ngam lo ci dan om i ven maw? Tua dante lai tua at ziau ding ina, i min at se lo ding, ong pe ziau ding in maw? Tua khat kidong leng ute. Like relationship advice or Pasian tawh relationship kizop dan ding ahi zong, ko ci dan Pasian sung hat zaw thei ding, ko ci dan Pasian kammal Lai Siangtho sim zo zaw ding maw? Tua ciang Kha Siangtho makaih ko ci dan nungta zo ding ci na dot nop bangbang hi ding maw den ciang. Okay. Lunch khit ciang ci ni maw tua pe. Okay, i lawmte ngak lai dia. Okay. Zan a i gen pen ban den, hi ang suai kei pak nang maw. Den a i gen ban zom leng, Zechariah lian 4 neu 6na, keima kiang pan na ngah uh Kha Siangtho tha bek tawh ma tun nuteh ci ven maw. John a lian 15na, 14na, 14 dena, a neu 15 panin ah 16 ah sim suk leng hang. En le hang. Kei na hong it uh leh bang ci ta leh. Tua ciang Jesu in kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung ding, bang ci tawntung ding ci ta leh. Okay, hian nan vo leh. Omkhawm. Tawntung ding. Tua pan nihna bang. Thuman hong lak maw. Thuman. Thumna bang. Thuman hong lak. Tua tak ciangin ah note hong huhpa ding maw. Ahi na leh. Okay. I nisim nuntakna hih teng ahi ve kisap ziau. Jesu in Kha Siangtho hong sawlna hang pen hih teng kisam hong sa cia Kha Siangtho hong paisak ahi ve. Like, and then vo, mi khat in hih a kisam lo om lo ve, hong ompih den ding khat ei kisam e. Ei lo, hi kei le lonely kisa na, ahi na. No kia, hih Columbus a Zomi khat zom lo ding, nang kia bek hong kituah, hong kitel hong sa na dia. Khuarak dak di ve cin. Nihna thuman pen mihing in kithei lo hi ve. Online pana mi gen peuh, khen peuh khong thuman na sak le hai ding na hi ve. Tua ciang thumna huhpa ci, hong huh ding na kisam uh hia. Kisam den hi ve nisim a. Mawtaw i neih mah mawtaw khat tawh hong huh ding kisam. Nek le dawn zi pai ding peuh le huhna hi den kei, huhna, huhna, huhna. Hih teng thum kisam lo mahmah man Kha Siangtho hong kipia hi ve. Tel theina, Jesu in ah Kha Siangtho hong piakna khong a mawk, hong mawk piaksak lo ding. Kha Siangtho khong kimatna om kei khong ci kha lo ding. Amen. Kha Siangtho pen kisam kei le hang pia lo ding. Amah i character Kha Siangtho i hih nam pen hong ompih den ding hi ngiat. Tua ciang thuman hong lak tawntung ding, tua ciang hong huh ngiat ding. Okay. Hoih tak nan vo le hong ompih tawntung ding cih pen a khiatna pen bang hiam cih leh, Emmanuel Pasian i cih mah bang hong ompih tawntung, hong ompih tawntung, na zite hong ompih tawntung zo lo ding, na pasal hong ompih tawntung zo lo ding, zi nei pasal neite. Tua ciangin tua no khangnote zong na nu na pa hong ompih den zo lo ahi ve, ahi na le. Siate hong ompih den lo ding. Tua ciang hong ompih tawntung ding Kha Siangtho hong pia in na neih takte Kha Siangtho pen nang tawh om den ahih manin bangci hiam cih a sia na septe zong thei, a hoih na sep ciang zong thei. Ahi na, na paina khempeuh a thei dia man. Thei ahi ve. Na kah ciang thei dia. Na khan sung kia, nang kia khong na om tak ciang a na ut a ban nam ciang thei dia. Hong thei ahi ve. Tua leh Kha Siangtho in hong tel ding maw, hong tel lo ding? Nak tel mahmah ding. Ei khat vei nih vei khong biakinn a kimuh kiaukiau zong kitelsak mahmah hi veng maw? Nak theih lua ing ci bang. A vekpi a nanta na thei lo hi. Ei le ei i kitel sang hih Kha Siangtho in nang pen hong tel zaw hi ve na sung tawh. Aman na sung na pua tel. Tua ciangin he knows everything. Na thanemna, na weakness le na thahatna penpen zong aman thei ve. That's why he can help you like nobody else. Midangte sang hong huh thei zaw hi ve man. Why? He knows inside out. Hi mawk ahi ve. Amen. Na suk na pua vek a tel sitset ahih manin aman hong huh dan ding pen bang a ci dia, baihsa mahmah hi ve. Tua lo na puatham hong thei ciangin hong theihna ciang bek hong huh thei. A heng bangmah na sungtawnga haksatna gentehna bangin ah nang lonely lua, hamsa lua, depression bang ngah kei. Na nu na pa kiang gen kei le cin amau hong huh thei dia? Hong huh thei lo hi ve. Amau tawh hong lakkhiatsak. A heng Kha Siangtho in na suk na pua tel ahih cianga aman hong huh thei dia? Hong huh thei pah hi ve. Amen. Kha Siangtho thupitna hoihtak na ngai vo maw? Kha Siangtho pen hong ompih tawntung ahih manin i zia i tong thei hi man maw? I vak suk i vak tohna hong ompih. Hong ompih tawntung Kha Siangtho ahih cianga na dah tak ciang zong a man thei maw? Na men ne na ciang zong a man thei. Lai hamsa na sak kei tak ciang zong a man thei. Min hong it zo lo na sak tak ciang a man hong thei. Kha Siangtho na gei pan hong hopihpih. Amah pen tua hanga ei a ding i best friend ahi ve Kha Siangtho. Na best friend ahi ve. Hoihtakin ngaihsun thei lo ciang na muh thei lo hang amah hiau maih cianga ciang Kha Siangtho hopihpih ding. Kha Siangtho aw, nang bang deih niam? I have to ask Holy Spirit every day because I don't know anything. Eno, hiah Kha Siangtho a manphat dan gen lai pan nge. Mi lasa siam mahmah nih om ahi ve. I pulpit tungah la hong sa uh a nih vua. Hih pen Kha Siangtho in ompih in, hih pen Kha Siangtho ompih lo ahi ve. A nih vua a siamna uh kibang. La hong sak tak ciang, wow, nak siam ei, talent tak ei, siam tak ei, a sa pen Kha Siangtho ompih loh pen kici ahi ve. A hianga Kha Siangtho ompih pen ahih leh, hih Kha Siangtho ompih pen ahih leh la siam vet lo ahi ve. A hiang hih nu la sak tak ciang ka lungsim hong sukha lua. Na khitui bang na luang ke. Why? Kha Siangtho anointing om cih ahi. A hiang la siam mahmah, a hiang Kha Siangtho ompih loh pen bang ci hiam cih leh, aw, hih nu la siam tak ei kici ziau ahi ve. La sak dan siam ei. La aw kaih dan hoih ei. Music man thei siam lo ei. A hianga hih Kha Siangtho ompih la sa thei khol lo khat pen la hong sak hanga khial nemnem sim zenzen. A hianga na lungsim tawng sukha kei, nang na nuntakna kibulh khua, na khitui bang luang kei. What is the difference? Kha Siangtho ompih pen thupi ahi ve. Na siamna tawh Kha Siangtho ompihna kop thei lecin bangzah tan hampha zaw, manpha zaw ding. Right? Mihing nuntakna a khel pen maw, thu hoih hi lo ahi ve. But Holy Spirit, I cannot change you. Na nun zong nang khel thei lo. Ken zong nang khel thei lo. Mihing in mihing nuntakna kikhel thei lo ahi ve. A hiang Kha Siangtho bekin khel thei ahi ve. Amen. Bangzah ta thu hoih kong gen hang Kha Siangtho in na lungtang hong lawn kei leh, tuni zakte tha ngah lo ngei cin ciah din, the same thing hi ding na hi ve. A hiang Kha Siangtho kammal khat tawh hong lawng lian leh, aw, tua dan maw ciah na nuntakna na paikhia tak ciang ngaihsunsun in tuan na nuntakna damdam hong khel ding ahi ve Kha Siangtho. Tua hanga Kha Siangtho lo bangmah kihih thei lo ahi ve. La ka sak ding ciang Kha Siangtho hong sakpih kei ken bangmah hih thei lo. Thu ka gen ding ciang Kha Siangtho hong genpih kei ken bangmah hih thei lo. Lam ka pai ding ciang Kha Siangtho hong paipih kei, an ka nek ciang Kha Siangtho hong huh kei ken bangmah sem thei lo. Kha Siangtho in hong huh kei leh na kihih thei lo ahi ve. Tua hanga hih Kha Siangtho pen a nuai a bang kici a, Huhpa Kha Siangtho hi ci sese. Tuna en vo leh, hih Pasian gam sung i lut takteh ei kia bek hi lo na Kha Siangtho hong ompih in. Tua Kha Siangtho pen hong huh din a baihsa na om ahi ve. Dal ka cih dan, ma tuna gamlapi na tun baih nop leh hong huhpa tawh pai ding. Na awlmawh kei, Kha Siangtho om gegu dong lo a, nang theihna, na lungsim, na pilna, na siamna suanga na pai leh na teek dong ma tun lo ding. Tua pen Lai Siangtho in hong gen khin ta. So ma tun nuam maw, tun nuam lo, nang tungah kinga ahi ve. Amen. Kha Siangtho na gei hong huh nuam lua kisa, hong huh dinga zong om den kei. Hong matutpih ding, hong gualzawhpih ding a baihsa na om den kei. Ei bel kipilsak in ei theihna, na lungsim. Tua cianga na kha tha bek Laiphuahna sung bang ci kem ci. Galkap tam man hi lo, galvan hauh man hi lo ci. Lai Siangtho sungah mai Paunak sungah maw. Tanglai a ten bang ci hiam ci, amau galvante sakol tampi nei ding, galvan hi hoih mahmah nei le amau gualzo ding na kisa uh ahi ve. A hiang a vekpi a Pasian zan khat thu a vek a vat tum ziau e. Vantung miten that mang ahi cia, a galvan neihte a mawkna, sakol tampi a neihte a mawkna hi le lai ve. Aina, tua tak cianga a tuate hanga ma kitun hi lo ahi ve. Na pil veuvau mana a gualzo ding, buaih sangpi a ngah a company a sem mi nak tam lua hi. Ma tun vet lo, sum le pai nei lo, a zawng nak tam mahmah. Nuam leitung nuam a sa lo, sum le pai tampi tak nei na, amau le amau kithai, a kisuicide mi tam mahmah, amau ma tun lo ahi ve. Pasian hong piak thupha in bang ci a leh lungkhamna le dahna tawh pia khawm lo hi ci. Matut nading cih pen tua Kha Siangtho in ah, amah Kha Siangtho i amah character ngiat pen khatna bang ahi a leh hong omkhawm tawntung ding. Hong omkhawm zelzel ding hi lo. Aw, tawntung. Tawntung ci vo leh. Tawntung i cih tak ciangah nisim ai dia. Nisim, naisim a vekpi a hi ve. Na hihna khempeuh hong ompih ding. So, meidawi kei lau kei cih khong Pasian ompih lam na theih loh man ahi ve. Mei khong mit din nang kei bek lau pian Pasian Kha Siangtho hong ompih lam na tel loh man ahi ve. Ok, tua ciang nihna thuman, thuman cih tak kisai hong gen ning ei maw. Ok. Bangzah tan ah pil i kisak hang kipil lo ahi ve mihingte. To be honest with you, you may think you know everything. No, you don't know anything. No. Na theihna pen kilimit den ahi ve. For example, hih inn sung lian maw, kha khat sung bang om ci po. A pualam pai vet kei lecin, a pualam mu vet kei lecin, guahzu maw, a pualam ah bang piang dang na thei dia? No. Na kipilsak hang bangmah thei lo na hi ve. Mihingte khong kipilsak huai vet lo. I theihna in limit nei e. Kha Siangtho lo a a pil dan khong nam le hai hi lel hi. Kha Siangtho lo tawh. Thuman hong lak ding Kha Siangtho ci ahih manin Kha Siangtho na pom le mihai suak ding na hi ve. Tun leitungah thugen siam tam mahmah a hiang tuate tawh kikhel kuamah om lo ahi aw. Fundamental te ka gensiat nai kei. Fundamental te Pasian kammal cih banga gelsuan in Kha Siangtho cih zong om kei, Pasian nasepna lamdang om kei a cite na en leu cin amau hanga mi kikhel mi piangthak a ki-ap kuamah om lo ahi ve. Why? A thu in bangmah khel thei loin a vanglian bek hi a, Kha Siangtho tawh a kop takteh mihing nuntakna kikhel bek ahi ve. Hih Kha Siangtho lo in bangmah kisem thei lo. Tua hi hanga Zekhariah lian 4 neu 6na sungah keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh matut un ti a ci pen, matutna i ci pen nuntakna kikhelna ahi ve. I tun zawh ngei vet loh nading mun tunna ci pen matutna ahi ve. Tua mun hong puak ding bang kha tha bek hi ci mawk hi. Kha Siangtho pen na thupi sim masiah na matun lo ding, na nuntakna pen empty den ding na hi ve. I don't care how much you study. I don't care how much you have, like, degree. Kha Siangtho na neih masiah na nuntakna sung kizang thei lo ding. Zomi sungah kizangte na en vo, Pasian mi sakte. Kha Siangtho tawh a kopte bek ahi aw. Boih sangpi neite hi lo ahi. Kei bang sang kah ding ut mah ing. A eng sang sangpi kah a kipilsak a Pasian zat theih loh ka hih sang, sang tawm khat bek sin din Pasian zat ut zaw ka hi ve. Mi khat a pen kizang thei lo. Lai sang kah kan kizang thei lo. A khiatna mawtaw lei inla zang thei kei lecin bang ding ahi a tua. A lah piah cih lai lo, inn gei koih geugau pung mah. Hoih sia na mawtaw, a heng tai thei lo. Bang ahi a khiatna tua. Pasian zat ding a hong piak ahi ve. Halleluiah. A kizang ding thupi ahi ve nuntakna. Na nu na pa ding bang khat na, a kizang thei na hih ding a thupi ahi ve. Ta hau mi a muan zat theih khat zom lo. A khiatna bang om a tua. A hiang khat le nih bek ahi zong nu le pa lungdamsak kizang thei ngiat, thu mang ngiat cih a thupi ahi ve. Amen. Amen. Na giate keng zat theih hi in ci o. A ihmut khawng sawi pen la dek khawng na mek kawm phei lecin maw. Thuman i cih pen en kimu lo ahi ve. You cannot see with your eyes. For example, Tulsa tua dan piang hi cin hong gen pongmaw khat hong pai le pen, you don't know it, so you might believe it because you don't know thuman. You don't know the truth. A hiang a hua lai ngiat a piang na mit tawh na muh tak ciang bang ci, aw, hi mah ei ci a um thei pan ne. Thuman na theihna kithei lo. So we need the Holy Spirit to show us what is the right, the truth. It's not about what you think. Na opinion hi lo hi ve tua pen. Tuna khangthak hun ah maw, tuan tak USA dinmun pen bang hiam cih leh human right tawh kikalsuan hi ve. Mi tamzaw in hoih a sak le hoih. No, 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 no. In kingdom, it's not like that. When the king said that is right, that means it's right. When the king said it's no, that means it's no. Amen? Why? He is king. Pasian, Jesu pen kumpi ahih manin aman a cih bangbang hi ziau. Man hi a cih, man hi na cih kul. Is, na lungsim a, hi thei ken cia, cih dan kingaihsun thei lo. Why? The king said yes. Eno, gentehna bang. Hih pen a vom ahi a le, na muhna vua. Said this is white. A kang hi hong cih leh, you have to say, "Oh yes, this is white," na cih kul ahi ve. Why? Because the king says so. He can turn it immediately to white. He can do everything, anything. Nidang a, ukpipa hun lai cin Tonzang gam sungah maw, tua lai a bang om hiam cih leh, ak khat hong pai in ah, ak a kang lai khat pen, ak a kang lai khat pen man in, hih ak pen a vom hi a cih uh leh, a mu khempeuh zong a kang a muh gegu pen, a vom hi mah e ci. A vom hi a cih kul ahi ve. Why? Because tua ukpipan gen ahih ciangin. The truth. When you say the truth, thuman thutak i theihna. Thuman thutak hong gen ning kai ve, limtak na ngai vo. Thuman thutak i cih pen tua dan ahi ve. Nang muhna ah maw, with your own eyes, it could be white color. But if the king said it's black, you have to say it's black. Why? He's the owner of everything. He can turn to white. Suang pan a cikmah tui piang ngei lo khat pen, tui pai hen uh cih leh a paisak na. Paisak ahi ve. Tui a vungpi, kuaman a kantan thei lo, aman khenkham leh a kikhenkham na. Na khempeuh aman na mitphiat kal ah khel thei ahi ve. Gentehna bang hi, a eng hi na cih khat pen zong, na mitphiat kal san hen uh cih leh san dia. Tua sansak thei Pasian ahih manin, whatever he said is true. That's called the truth. Thuman tak i cih pen, it's not about what you think and what you see. It's about what God said. Hih Lai Siangtho kammal in nu le nu hoih lo hi a cih leh nang what, na lungsim ah whatever you think is hoih mah ven tawh itna nei pia lo, that's wrong. Pasian kammal in hoih lo ci khin ahih man nang hoih na cih leh nang a man lo suak e. The truth cannot be changed. Pasian ama kammal khel nawn lo ding. Pasian gam sung na om tak ciang tua hi ve, a thupi ah. Nang thuman thei lo na hi ve. A tamzaw in ah, human right ahih ciang a kingaih nak vua leh kihi thei e. Nu le nu, pa le pa, senpi le le ki-it kingai peuh leng. A hiang Pasian kammal, male and female bek piangsak hi, hi mawk ahi ve. Male and male ci lo ahi ve, a piangsak a mihing. Pasian in mawhna hi a cih khit nungsangah, mawhna hi ken cia, Pasian itna Pasian ahi teh. No, you cannot say like that. It's just your opinion ahi ve. Human right ahi ve. Tulai khangthak hunah US gam sungah a dahhuai pen bang hiam cih leh human right le amau i ngaihsutna mansak ahi ve. A hiang Pasian gam sungah ei a om mite a ding Pasian kammal cih bek a man pen hi den ahi ve. Why? He is the king. Amah kumpi hi. Na lungtang hong uk amah ahi ve. Amen. Tua ciang, it's not about what you think. It's no matter what you think. Opinion is, kizang thei lo, opinion i cih pen. Kei ngaihsutna tua dan man ahih ciang tua dan hoih sang. You cannot, so, Lai Siangtho sim din, oh, Topan deih kei, ken hoih ka sak hang, Topan deih lote deih kei ngei na cih kul ahi ve. Amen. A ci thei din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua ciang thuman i cih pen tuni-in ah Kha Siangtho hong lah tak ciang bek kia thei hi. Tua ciangah tu-in ah thu um lote in ah nu le nu, pa le pa i ta leh a siapha khentel theihna uh pen amau Kha Siangtho nei lo ahih manin amau nak hi a mansa e. They don't know thuman, thutak cih pen amau tel lo e. Ahi ding mai ve, Pasian nei lo hi ven. A hiang ei Pasian neite in zong amau cih dandan man na sak a le pen nang a khial na hi ve, Pasian nei gegu a Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuan lo cihna hi ve. Kha Siangtho tawh nisim a kalsuan khat in man le man lo khentel thei ahi ve. Hih pen Pasian deih ei, hih pen deih kei cih pen na ngaihsut kul ahi ve. Amen. Biakinn pai ding sang hotel pai ding koi hoih zaw na ngaihsut theih kul ahi ve. Tua na ngaih, na khentatna, whatever you make the decision will lead you to the success place. Maw, the goal ang tunpih ding. Okay? Kha Siangtho in nasep bang teng a le khatna, nihna, i vekpi in simkhawm ni, khatna, hong omkhawm tawntung, nihna, thumna, huhpa Kha Siangtho hi. Okay, a tawpna en leu cin, huhpa Kha Siangtho. If you don't need help, he won't send Holy Spirit. Jesu, mihing khat a piangsak pan a kisap khempeuh a thei dia. Hih pen huh kisam cih pen nan tel luai. For example, ken tungman khat bawl ci pak nei, mi lim dan khat tungman tawh bawl. I know what he needs, right? Nisa kap le keu ding. Tua pan a dang in sukha le se ding cih pen ka thei dia. Why I? Why? Kei bawlsa ciah ken thei. Mihing zong Pasian hong bawlsa ahih manin na kisap ding thei ahi ve. Tua ciangah hihte pen hih mawk nusiat theih ken, Kha Siangtho sawlin, Kha Siangtho in maw, amau a huh kul ding cih manin Kha Siangtho pen huhpa Kha Siangtho nang kiangah hong pai ahi ve. Hong pai ciang you need help, so helper is come. Is with you. Whatever you need help, you just ask him. Topa tua theih keng, ask. Topa tua nan hih theih keng, ask him. Na dotna ka le bang ci ding, huh ding, huh ding, huh ding. He's always ready to help you. En dong ngei lo ciang huh lo ahi ve. Kha Siangtho na hopih khol kei le amah na nuak thei e. Hopih ngei lo nuak, ei pen kipilsak in na thei dan a, pai vauvau, pai vauvau. Den ciang bang piang ning nangawn a thei dan. Mah tawh den ciang hawl le bang piang ni thei. Kipilsak lo na paipai ciangah en bangmah thei lo e maw. A yang Kha Siangtho dong lecin maw, he will show you. Koici dan a Kha Siangtho hong makaih hiam cih hong gen lai vet ning ei, hih tungtawn in ah. Example khat hong gen ning ei. Kei ka testimony pen. Nidang a, a simple mahmah khat hong gen leng. Nidang a ka sangkah lai a, sangkah tawh ciak ciangah ka pite khawng an ne zel e. And then I pray one day. Ka lunch nek ding ta ciang, mawtaw sungah tua, Kha Siangtho aw, koi lai munah an ne a pai ding kei mong hi lo. Ken ci sia ve ka lungsim ah. And then ka lungsim khat hong kihei lak ziau in ah, hua lai munah pai ding cih khat hong om ziau. Ka pai ziau a le, ka pai hun ka tun tak ciangah tua lai munah meh lim mahmah a bawl ni uh. An lim mahmah a huan ni tawh kituak lian se. You know what I mean? Like, every little thing maw. Tua pen a Pasian Kha Siangtho in hong huh nuam ahi. He wants the best for you. If you ask him. Dong ken pa mun khat pai ziau leng pen a nuam lo mun hong pai kha mai thei e. Ei choice ahi ve. I have to ask. Ka dotna ka le la aman lam man ah hong kha ahi ve. Gentehna bangah thungen i cih tak ciangah pen en i kisap khempeuh ngen ding hi zenzen lo. Just ask the way. Ask Holy Spirit. Gen bang Kha Siangtho hong lak o ci lian leng. Na nget lian tak ciang, you commit all your ways to him, so he is the control of your life. Hong hi lian ahi ve. Na mind pen aman hong control lian tak ciang, na ngaihsutna pen aman hong hei tak ciangah, na ngaihsutna na paipaina mun pen ama deihna mun tung kha na hi ve, na theih loh kal a. A hiangah amah na dot loh tak ciang nang i ci le sa deihna a pai kha hi ve. A hiang amah na dot phot tak ciangah amah na lungsim control ahih ciangah ama cihna mun a kipai kha hi ve. I tel theihna, kibat lohna. Mitin mu thei lo ciangah lai, hui teng lai, i mitin mu thei lian lo ciangah i gen dan ding khat vei ciang hamsa hi maw. A hiang if you do that, you will see it. Amen. Hih leucin mu ding lai ve ua. Tua ciang Kha Siangtho pen i nuntakna sungah, i kha nuntakna sungah thupi pen. Hi tua leitungah i nuntak sungah tua Kha Siangtho tawh na kikholh ngiat ding thupi ahi ve. Na best friend ahi mah amah maw. Hong huh pahpah ding. Tua ciangah hong omkhawm tawntung pa in na thanemna khempeuh, na gilkial, na dangtak, na nu na pan hong theihpih loh khempeuh zong aman hong thei ahih manin he can help you. Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Topa pen i belh le i thahatna hi a, haksat hunin bangci hong huh pahpah pa ahi hi. Halleluiah. Hong huh pahpah theite bek mah belh huai ahi ve. Midang hong huh pahpah thei lo khat na belhbelh bang a khiatna bang om hia? Meaningless. Na va belhbelh a zong nang mihai lilte. A hiang hong huh pahpah thei Kha Siangtho om ahih man bel pahpah lel in midang kiang na pai ma ama kiang pai peuh lecin midang kiang tun kul nawn lo ahi ve. Amen. Halleluiah. Ei pe a tuap bek mah mangngilh kha pahpah i ciangah midang kiang mah haksatna tawh leng kua phone call leng hoih dia le, kua sanggam ta nau teng hi lian maw. Tua hangah unau sanggam sung khawng ki bang hia kisiatna le ki bang hia kinuakna a om pen bang hiam cih kimuang lua hi ve. Pasian sang en muang zaw kha pahpah i nau sanggam teng. Haksatna khat tawh leng a phone number te zong kei mah tawh kua text thei ding, kua hong huh thei ding, kua tua sum le pai nei ding. No, no, no. Pasian mi i cihte maw tua dan hi lo hi. Pasian gam sungah om i cihte pen tua dan hi lo. Haksatna tawh le khukdin lian pah. Thu ngen, Kha Siangtho kiang huhna ngen. Mi kiangah maizum a na tai daidai ding Topan deih lo hi. Pasian kiang na tai nak leh mi pen nang huh ding pai dih le lai ve. Halleluiah. Topa khutbetna pia vo le. Amen. Put him first. Amen. Kha Siangtho maw is so real. Tua hangah Late 37 ahi a, Topa hoihna sin unla hoih hi cin thei un. 34 mah ta giatna. Topa hoihna sin unla hoih hi cin thei un. Taste and see the Lord is good. Topa hoihna sin unla hoih hi cin thei un. Amah a bel mite in bangci mi lungdam ahi hi. Gen vo leh. Sin ding, thei ding. Tua cianga bel leng bangci, bangci, mi lungdam. Ok, en vo leh. Topa hoihna na sin masiah thei lo ding hi teh. When you know, meh khawng i kan tak cianga a lim le lim lo na theih nop le bangci ko, you have to taste it first, right? You have to taste first. Sin phot ding e. Ciam lopi a, a taste lopi a, nang a lim kei luante a mel dan duahduah mahmah. Na cih pongmong pen a khial na hi ve. Taste first and then you know it's good or not good. Now, i Christian life ah pen, we don't wanna taste and we just look at it. Haihvai luai. Hua dan mahmah hi thei kei ci pongmawk hi uh teh. Tamzawn. You don't go there, you don't taste it. Go taste first and then you can tell what is like. Maw, Pasian hoih le hoih lo na theih nadingin ciam phot in hi mawk ahi ve. Ei pawl pen ciam nuam lo meh khawng. A mel le ta pen gen ziau pong na, lim tuak kei luai tua bang mahmah. Lim kei inteh ci pong hiang. Pai ding, ciam phot ding. Ciam lecin Pasian pen maw sin leng hoih takpi hi. He is so good. So when you taste it, it's so good, so you don't wanna go away from there. And you wanna get it more and more. The more I seek you, the more I want. Bang a, the more I want you maw tawh. Tua hi ve no, Pasian pen maw a hoih dan. Tawmcik khat va a mong va pan kha aw. Nuamsa semsem ning ci. Ciam nuam semsem ning. Limsa semsem ning. Kikham thei lo hi ve Topa pen. Halleluiah. Amah pen thuk lua, zai lua, lian lua, thupi lua ahih manin, na theih nopna tantan va pai lecin, there is more, there is more, there is more. So deep, so good hi den kei ve Topa pen. Amen. Amen. So go taste him first. Taste first and you will know. And then, bangci, amah a bel mi ci. Then I gen pen ei pah ve. Haksatna khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh, amah na belh leh, what will happen? Nang pen mi lungdam suak na hi ve. Mi a belte bangci, mi dahhuai, mi lungkham suakin, Pasian a belte bangci, mi lungdam suak ahi ve. Na lungdam nuam uh hia? If you're not happy, na lung a dam nop leh Pasian bel ding. Hi ziau, very simple. Na nu na pa hi ziau hi lo hi. Ei bel i nu i pa muang lua, Pasian sang muang zaw cia. I belh tak ciang bangci sat khong pai thi. Kiuh bak khong pai ne. Topa bel le cin hun a kiuh lo ding ve. Amen. Topa hoih hi, amen. Pasian maw, bel leng maw, hong lungdamsak ahi aw. Hong lungkhamsak ngei lo hi. Na mai vua tu na thu kong gen pen, ka kam bek tawh hi lo, ken sin e. I taste him, how good he is. I see it when I taste it. So I cannot get away from him maw. Tuna zong an saina pai uh tak ciang, lim le bangci, the next time you wanna go back there, right? Why? It's so good. A lim lo khat pai leu cin bangci, next time? No. You don't care how many menu they have, right? Biakinn khawng zong bang hang mi hong pai mengmeng zo lo hiam cih leh, biakinn ah Pasian thu omte bang hang kitung zo lo hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, they don't see it. They don't taste it. They don't taste it. And they don't see it. So they don't wanna come. But whoever taste, they see it, so they wanna come. Amen. An sai khawng a lim lopi i paipai lo mah banga, a lim lo na mun a kipaipai khol lo. A hiang a lim i ciap khakna mun, bangci, i pai kik ding kal kingak lai ve mate. Oh, tua ciangah Pasian a ciam khat e maw. If you taste God goodness, you gonna come next week. Na pai kik ding kal ngak lah den ding na hi ve. Sunday hong tun ding kal kei bang ngak lah den ka hi ve. Why? I know he's so good. I wanna taste him. Taste. Ama present pen nuamsa lua. Na tawh kiteh thei lo. Nothing can measure maw. A dang tawh bangmah kiteh thei lo. He's so good. Tua ciang kei pen ni khat a khat vei peuhmah Topa tawh kiho lo om thei lo. Pasian kammal sim lo om thei lo. Why? Na dang khempeuh sang amah thupi zaw cih pen tel ka hi ve. Tuna nasepna thupisakte pen amau nasepna pen nuntakna sai ciang amau they put a nasepna first. A hiang Pasian hanga kei nungta hi cih a telte pen amau they put God first. I nuntakna thupi i sak penpen a kizong masa hi a, i thupisak penpen i theih loh kal i worship hi gige aw. When we talk about worship, tutung pen worship seminar hi lo cia kong gen loh bek hian, ong gen leng tampi tak kong gen nop a mai me. Whatever you value the most in your life is your worship. You may think worship hi tak laisak ciang worship kisa hai ve. A tak ang that part of worship ai ve. Worship i cih maw, na nuntakna na lungtangah thupi na sak penpen na worship ai ve. Pasian bia pai ding sang a dang khat sep ding le bawng sui ding khong na thupi sak, na bawlung sui pen na den na idol, na worship ai ve, na nuntakna. Tua tawh na nuntakna pen cek mah ciang khangto lo din, tua na lungsim ong nemnem sak din, ong tha beibei sak din, na kha tha nem ding. Satan in tua tawh ong gu ding na ha, na lungdamna zong ong bei ding ve. Na peace ong bei ding, na lungkimna teng lakhia ding ve. Ayang, when you put God first, Pasian number khat na koih. Mate is a popular word, right? God first. I Facebook tung khong, Instagram khong, mate put God first. Ci gam gam pong mok, Pasian biakinn mah pai nuam ngiat lo, pawlkhat te. A thu ah bel, put God first, hoihsak mahmah dengdang, a thu ai ve tua. A taktak ah Pasian number khat na na koih tak ciang bang ong kilamdang hiam cih leh, na nuntakna pen mi nek thei a om pan ai ve. Mi a ding thupha kithei bek ai ve. Tuna i kum pen kum 50 ciang kipha lo, hih kikal ah om lai. So there's a lot of things that you can do. Maw, na future. Nang mi a ding thupha hi nuam lo maw? Na hi nuam hia? Eite pen Jesu Khazih hangin Abraham thupha a neite ve. Abraham thupha i cih bang hiam cih a dimlet nuntakna hi ve. Amah kiang nuamsa hi dek lo ahi haw. Pasian thupha hong piak tak ciang zong ei kia, ei innkuan kia nopsak nading hong pia ngei lo ahi ve. Nang kia ding na cih leh thupha ngah lo ding. Ahi hang kei tungah Topan thupha hong pia ding, dimlet ding, kei hanga ka unau, ka sanggam, ka mipih, ka tupih, ka tuipih, ka khuapihte, ka theih ngei lohte nangawn zong thupha ngah ding uh cih na ngaihsut theih takteh thupha ngah pan ding hi teh. Halleluiah. Abraham thupha i cih pen amah kia hi lo hi. Mi tampi a ding thupha hi ve. Dimlet ziahziah ding. Amen. Nang hanga an kha mangthang tampi tak kiman ding. Amen. Nang hanga meigong tagah nek ding dawn ding a nei lo mi tampi takin nek lawh ding, dawn lawh ding, nikten puansilh nei ding cih pen Pasian deih ahi ve. Amen. Kei bang bang hangin ah Pasian sungah hau nuam kei hiam cih leh, ka sep nop tam lua. Kha mangthang mission a ding ka piakkhiat nop tam. Tua ciangah i unau sanggam i huh nop tam. Tua ciangah meigong tagah a ding tun bang kha sima pia den kai ve. Ka neih man hi lo ahi ve. Why? Ai Pasian in tua dingah ka lungsim hong train train khin ta. I neih ma en hih khin i ciah nei leng zong kipia ding cih pen Pasian hong tel tak ciang thupha hong pia hi pan ahi ve. Amen. Pawlkhatte ka hauh ciang ciate tua leisak ci na in ah, hau ngei lo na ciah leisak ngei lo pah na hi ve vua. Na hauh man sem le cin hauhna nong zui dih bek hi. A principle pen tua dan hi aw. Mawk kihau cih bang om lo hi. There is principle. Principle pen kikhel thei lo, leitung bei nong Pasian kammal kilaih lo ding. Na piakkhiat leh bangci ding, hong lut ding hi bek hi. Piakhia nuam lo in hau nuam pong. Zuau bek tua pen. Mihaute zong nen lecin a piakhia lo pi a hau kuamah om lo ahi ve mah. Amau pen Pasian a phawk a nei lo hi lai ahi aw. Amau pen a principle, Pasian kammal principle na khau i cianga Pasian a biak lo hang khau lo ahi ve mah. Tua leitungah Pasian principle pen kikhel ngei lo i cianga, a Pasian ta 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 ten a principle zui lo zaw in, Pasian ta lo tengin principle na zui ahi cia amau hau ahi ve. En vo hiah kum 50 i phak mah ciangciangah na nuntakna uh pen, you wanna be success, you wanna be blessing to other. Nang pen mi a ding thupha hi nuam na hi ve. Ai na, nang na neih loh pi a nang pen mi a ding thupha hi thei lo na hi ve. Nang pen na dimlet loh pi a nang pen thupha hi thei lo. Lai Siangtho Johan a lian 10 a neu 10na sungah Satan pen gutapa pen bang nei a le, gu ding, that ding, susia ding ahi ve. Ahi hang a Jesu in bang ci la, kei ka hih leh tuute a nungta maimai ciang bek hi lo, nuntakna cingtak a neih theih nading uh, a dimlet nuntakna a neih theih nadingin kei kong pai hi ci. Amen. Tua leh tuni Jesu leitungah hong pai pen bang dingin hong pai ci hi ta? Nuntakna cingtak a dimlet nuntakna na neih nading uh hi ve. It's not just about your family. Nang kia nuamsa ding, nang kia hau ding cih dan hi lo hi. Na hauh le zong nang hauhna hang mi nuamsa ding. Na pil zong na pilna hang mi thupha ngah lawh ding. Mi a ding zat theih ding bek a Topa hong pai hi ve leitungah. A dimlet nuntakna, abundant life i ci ahi ve. Satan in le hong susia ding, na lungnopna, na peace, na joy hong guksak ding. And destroy your life ahi ve Satan a. Ahi hang Jesu pen hong paina pen leitung pana, vantung pana, hiah vantung pana leitung hong paisukna pen bang ding? Give you abundant life, full life. Amen. Tua pia dinga hong pai ahih manin bang hang hih leitung na nuntak sungah full life, abundant life ngah lo in ah si ding cih nang ut maw? Ei pen thu-um mite, Zomite ngiat pen i mindset bang hiam cih leh tua khangthakte in bel thei kha mai lo thei. Ahi hang kum tamsate a mindset uh hong gen ning ei, na ngai vo. Amau mindset pen, ei Christian i cia zawng ning ken thei ding. Vantung i tun ciang hau lel ding i ciang vantung hauhna zek ding. Tua ciang leitungah amah tua mindset nei cia tua hanga tua dan mindset dan a kinungta pai ve. The mindset you have, the way you live hi ziau. Tua dan a ngaihsun uh hi cia amah pen zawng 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 a sih tak cianga vantung tun ciang hau ding cih bek lametna tawh nisim na nungta uh ahi ve. Ahi hang Pasian leitungah Jesu hong sawlna pen tua ding hong pai lo ahi ve Jesu. Vantung pai na pai cianga hau pan ding cia hong pai lo in, vantung hauhna pen leitung zang ding cia Jesu hong pai ahi ve. That's why heaven on earth i cih. Jesu in vantung hauhna, vantung cidamna, vantung gualzawhna na khempeuh hong paipih in ah leitung hong kumsuk hi. Nang Jesu gumpa pan sang e ci na upna pan na sungah hong guang ahi ve. So you have everything you need through Christ. Jesu Christ hangah na kisap khempeuh na sungah om ahi ve. It's like, nan leu cin, hih pen ka key ci pak ni, ka mawtaw tawh. Hia ken ka sawp pua kai ve. A hiangah khat veivei i tawh koihna zong kei. I don't know what. Ka pocket sungah a om lam ken thei lo. Everyone na khempeuh i puante lok ziahziah, numeite bang mawtaw puan hau ta buang lai na sung ziahziah, lik ziahziah, wa paisuk paito. A hiangah den ciang ip khong, oh, ka hih sungah a om mawk ve, ka ip sungah. Hia mu. It's the same way. Jesu na neih khit tak ciang hauhna, pilna, siamna a pualam ah na zonzon le a taktak a nang sungah om ahi ve. Jesu Christ na khempeuh a vek a kim ahi ve. Whatever you need, everything that you need is in Christ. When you have Christ, you have everything that you need. All you gotta do it by faith. Na pulak tak ciang muh theih ang piang ding ahi ve. Tel theihna, it's a little bit deep, but I want you to understand, okay? Na tel theih ding mong gen phapha nuam lai nge. Okay. Jesu Christ hang bang ci a le i kisap khempeuh kicing i nei a le kisap khempeuh a nei ve. That's why kisap nei keng la ka phuah lai a maw. Bang hanga tuang a lang phuak ka hiam cih na ngai vo hiah. Zan nia i gen Eden huan thu gen veng maw. Adam pen Pasian tawh om in ah, in the presence of God, Pasian tawh om khop lai sia aman kisap a nei na. No, even clothing aman deih lo ahi ve. He don't need puan nangawn deih kisam lo ahi ve mah. Kisap pen nei vet lo bang. The presence of God is all he needs. Amen. Limtak ngai a nung lama pawl zong. Hi lam hong en vo, hi lam hong en. Pasian le Adam a om khop lai sia. Maw, Pasian ompih a sawt Adam a om khop lai sia. He don't need anything, right? Now, tu zong worship sungah Pasian i the presence of God fully a om ding in ah. Tua tak na kisap om hia? No, you just wanna enjoy there. Crying. Na mittui khong luang nuamsa lua bangmah dang na lungsim ah om lo ahi na. That's the same thing. The presence of God tawh amah pen Pasian ompihna sungah Adam kia om in fully a tua present pen khansa cia aman he don't need anything. No shame. Bang hia gilkial dangtak sung om phawk lo ahi ve man. Tua leh khatvei kei ka closet sungah thungen a tu in ah ka om leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh kisapna hong lut ziahziah e. I need that, I need that. I already have a car, but I need a good one. A house, that, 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 that. Lut ziahziah, puan khong maw tawh lut ziahziah. Tua pen bang pan hong lut na hiam ka cih ka ngaihsutsut leh leitung ngaihsutna na hi. The world give you what never satisfy maw. A kicing ngei lo ding ngaihsutna hong lutlut ahi ve. Mawtaw khat nei khin leng a hoih zaw deih ding, inn nei khin leng a hoih zaw deih ding. Tua na lungkim cih om lo ding kisapna om den ding hong lutlut ahi ve ka lungsim. Kei thungen ding a tu kim lai. And then tua Lai Siangtho tak lian a Kha Siangtho in ka lungsim hong lian bang gen hiam cih leh Eden huan i gengen pen hong musak ahi ve. And Holy Spirit said, Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh Eden huan sungah Adam le Pasian ki-om lai tak, he don't need anything. All he need is God, His presence. Hong ci e. Oh. Tua le ka ngaihsutna hong kilo lian bang hiam cih leh, oh, dena ka kisap, ka kisak maw. Aw, tampi tak hua kisam, hua kisam, hua kisam ka cih khempeuh is a lie from devil. Satan i zuaupi hong khemna hi lam tel lian ka hi ve. Oh, kisam ka kisak khempeuh ka kisap taktak hi loin, ka kisap taktak pen Pasian i ompihna bek ahi ve maw cih ka phawk taktak teh, I realize that I don't need anything but God. Pasian lo ngal kisap taktak ka neih loh lam phawk ka hi ve. That's how you become, or how you overcome the earth. Tuna biakinn i pai zawh lohna, Pasian sung i hat zawh lohna bang hang hiam cih leh, Satan bang tawh hong khem hiam cih leh, kisap hau a hong guang e. You need that, you need that, so you need everything, so you don't get anything. For example, ka khut en leu cin, you need this car, house, clothes, that, that, that. Na khut bang kicing lo. Na kisap tam lo, a tawpna khat pen Pasian kisam a kithei na hi. So you have a lot of things that you need, so Pasian nangawn zong na ngah dia bang ci, it's a small thing in your life. You need everything, so hih khempeuh na mai-ah, na lungsim ah na ngaihsut takteh, na lungsim ah Pasian thu pen bang ci, thuk lut lo zo lo ahi ve. Why? You think that you need everything. Tua pen lai, khemna ahi ve, Satan hong khemna. Tuni dong Christian a kici thu um mite, khangnote, nupi papi, Satan bang tawh hong khem hiam cih leh, kisap hau a hong bawl ahi ve. If you really think about it, you don't need anything but God. Kisap hau na kisak tak ciang, oh, hih pen zong kisam ka ci a, ken koici zong le ngah thei ding. Oh, tua pen mawtaw kisam ka ci, koici le ngah thei. Oh, nasep hoih kisam ka ci, koici. Oh, sum le pai kisam ka ci, koici le ngah thei. Na ngaihsutsut takteh, you don't even think about God anymore. That's how you fail life. You cannot overcome like that. Leitung tua dan a kizo thei lo ahi ve. Nang khemna sung om cip na hih man leitung cik mah ciang zo lo ding na hi ve. A hiang Pasian hong phawksak nop pen bang hiam cih leh, na tampi na kisam, na kisak lai santak, na kisap pen Pasian hisak lecin, all you need is God na hih lian tak ciang Pasian na kisap khempeuh hong piak thuah ahi ve. Amen. Hey, amen. That's why Mate a lian 6 a neu 33 na, seek first the kingdom of God. All, everything you need will be added to you. A dang na kisap khempeuh bang ci, hong piak thuah ding hi. That's the main point. Now, all our time, all our energy, we looking for, we seek for, all that He gonna give it to you. Hong piak thuah ding a cih khempeuh ei a zong a buai in, and seek first zong kha lo. That's why we wasting time. Almost die. Si direct ta, i kum bang tam kei ta. Tu dong bang hang i ma tun nai lo. We seek that wrong thing. I zon loh ding pen zong ngaih ciang ahi. If you wanna live your life like this in 10 years, seek that money, fame, everything that you seek right now. But if you wanna be a different person, everything you need will be, nang nuntakna na neih nop leh tua kipan na zon ding pen zong lecin. You know, i piahtana Satan hong khem pen tua hi ve. Hiah, hih zong lecin hauhna, minthanna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina, matutna hong pai ding, hih pen kingdom ahi ve. A hiang en pen hauhna, minthanna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina, matutna, gualzawhna, hih teng zong i hih manin, hih zong lo i hih manin bangci, i teek dong mu lo i hi ve. Why? We seek the wrong thing. If you read the whole Bible, seek first a cih khat bek om ahi ve. Pasian in hih zong unla, hih zong unla, hih zong zong vo, hua zong zong vo, tampi a ci a? No, just one. Why don't you wanna seek it? Why don't you wanna find it? If you just got that one thing, you got everything that you need. It will just come to you. You don't have to go look for it, money. That's the problem in life. Amen. Tel din hong um ing no maw. If you got this, tu tungah hih youth camp pen hoihtak na tel uh le maw, you're gonna overcome this earth. You're gonna live your life so happy. Enjoy. na nuntakna nuamsa lo ding hi ci. And then nang mite kum tampi ciang a ngahte khawng nang pen kum 4 kum 5 sua tung ziauziau ding na hi ve. Halleluiah. Why? Pasian in maw, na gim na tawl ding, na haksa ding, na gentheih ding, khitui luang ding khempeuh Calvary tungah Jesu in thuak ahi ve. Tua ciang a thuakna thaman khempeuh pen nang tu dong na sep sawm lai leh nang pen nang le nang a kibawlsia na hi ve. Na khantawn a company ah khitui luang, zingsang ut lo pipi nai 5 a ka tho kul ci a lam koih a, men ne na sa tho. Every morning na taitai ding nang ut zaw maw? Or kum 1 kum 2 sunga million khat, business owner khat, na khat na lianpi a sem, million na na suak nuam zaw hiam? Leitung na zo nuam hiam ci ei ve tuni kong gen nop pen. You're still young. Maw, na kum uh tawm lai. Tu zawh kum 4 kum 5 ciang na maban ding hong gen kai ve tunin. Very be careful. Pay attention leu cin. Very serious thing. Ken tu kong gen thu pen, like, I don't want to share to anybody, you know. Tuni Pasian lunggulh a nong pai na thaman ung pe nuam kai ve. Lei thei hileh hih pen kilei zo lo ding hi Pasian thu maw. You cannot buy with money. Khat bekbek, just one, seek that first. And everything you need will be just give it to you. This verse, we know that verse, right? Like, if Sunday school lai bek pana, but we already know this verse, but we don't get it. Neu tunga pat Sunday school i kah pat, Pasian gam le ukna zong masa un, ama deihna zong masa un, tua leh a dang khempeuh na kisap khempeuh hong piak thuah ding hi. I theih luat ahi ve. Lot ngah lai hang, baihat lai hang. But we don't live with it. That's why tu dong a genthei haksa hi ve. Tuni ka gen nop pen, the generation pen start from you, it's gonna change. A zawng khanggui na nu na pa na pu na pa zawng a pai su, nang khang pan mihau khanggui a pai ding. Tun i nu i paten amau in hong it hong ngaih ciangah hih ciang tunpih bek hi na, no a ding na nek na dawn nih sum le pai mangkang mihaute dan a hong mau hong pia lo ahi ve. Ahi na, na gam ding hong pia zo lo ahi ve. Why? Mizawng pana paisuk i cia. Ahi hang na generation start from you, mihau khanggui, Pasian mizat khanggui, mipil khanggui, milian khanggui. Halleluiah. Na nu na pa kitawngtawng zu nene khanggui pan, nang khanggui pan zu ne lo khanggui, innkuan sung ki-it khanggui, a khangto khanggui, Pasian lapsang khanggui pen nang pana a kipat kul. It start from you, not from your children. It's from you. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. You gotta believe that. You gotta do it. Maw, nang na pat kei leh na tate na cih hang na pa tate pan lo ding. Nang ngiat na kikhel kul. You have to change your mindset. Maw, na mindset na khel tak ciang na kampau hong kikhel ding ve. Na kampau hong kikhel tak ciang na kalsuan na omdan hong kikhel ding. And then you live what you talk, what you said. Mihing nuntakna i cih pen maw, zan ni ka gen dan, na kampau dan a gah ki-at ahi ve. Tuna na lungsim hong kikhel henla, Pasian ta na hihna le, leitung a zo na hihna le, kei pen milian ding hi ngei, Jesu in hong sepsak hen. Kei pen mi gualzo ding, kei pen mihau ding, hong pulaklak ngam aw. Tua pen na lungsim a dim mahmah ciang pulak ngam bek ding na hi ve. Mi muhna, ahi pa, ahi paupau, hih pa tua ci kei ven tua, tua ci, kum 4 kum 5 bang pai kei ta a gengen hang, hong kici ding. But they don't know what is in your heart maw. They may think like na gengen sungah na hong muh pah loh uh cianga mihai tawh hong kibangsak ding. Ahi hang keep going. You're getting real. Na genna mun na tun tak ciang, oh, hih pa nung deuh khawng a bangmah nei lo ci le tuna business ni le ngang nei, inn nih inn thum nei kei, hau kei, nuamsa kei, mawtaw hoih nono tuang hong kici ding, tua ciang mi in hong eng san pan ding. But they don't know, nidanga mah na maizum thuaknate, nidanga nang bangteng na upna tawh pulaklak amau thei lo. Mihingte pen i hauh tak ciang, i pil tak, i siam tak ciang kipahtawi ngeingai pong hi. But a process ahi ve i kihtakpi pen. Ahi na, a process ahi ve i kihtak. Kuamah, they don't wanna do the process thing. They just wanna get there. Ahi na le. Tua le en vo le, hih Pasian gam le dikna zong masa vo ci. En bang zong, sum zong, hauhna zong, inn zong, minthanna zong, gualnopna, nopna zong. Ahi hang hih ta teng khempeuh na zon le pen, amah pen satisfy ngei lo ahi ve. Tuna mihaute khawng zong money zongzong un a satisfy na. Elon Musk te pawl bang billion 300 bang nei ta mah taw. Ahi hang amau a lung uh kimna. No. A teek a sih dong vua genthei ding ah tua sum zong a taitai ding uh hi ve. Bang A khiat mah. Lungnopna peace la nei lo ding uh. Lungkham koi ci lam sum ngah beh ding, koi ci lam sum ngah beh ding, ngaihsunsun ding. Lungkham lo ding zen hehpih huai mah tawh. A tawpna ciang hau nuam lo zen, hong sih zen ding uh lauhuai. Bang, they don't know this one. Hauhna minthanna, tu ciang khangno lai khawng lungnop nading, ai lawmte tawh kithuah leng nuam ding, hua bal pai pah leng nuam ding. Pai ve vua, tawmvei sung, nai khat sung, 1 hour, 2 hour, nuamsa pak mah ni teh, you forget other stuff. But a pualam tung lecin bang ci, same thing. A kibang ahi ve. No peace, no joy. Na nuntakna cimtak lai ding. Nang le nang na nuntakna gim ding lai. A hiang tuni a thusim kong gen nop pen bang hiam cih leh, forget about all the stuff that you need, that you think you need. Just seek Him first. Everything will added to you. You will see it when you seek Him first. We don't wanna seek Him first, so we don't see anything. Zong un a cih pen zong lo na, zong kei un la hong piak thuah ding hi a cih teng zong zong ahih manin tu dong kuaman ngah lo hi ve. That's wasting time. Tuni-in ah na hun mawk beisak nawn ken. Amen. Na giate ken na hun mawk beisak ken ci aw. Na teek nop kei leh. Na kum tampi tak a pai ma in tuni-in na khangno lai. Kei bang no gual ka hih lai-in ah tua thu thei leng maw, tu nuamsa lo ding hi ve. Tua lo zong ken nuamsa lo ai. I just love my life, enjoy. Ka huh zawh zahzah mi bang huh huh den. Pia khia khia. Kan kuan vual a nuamsa. Inn hoih pen suan a to bang, mawtaw hoih pen. I just love my life, you know, enjoy every day. Peace la om, lungnopna om den, lungdam den hi mawk ai. Ken tua ding a no teng pen hong deihsak ai. I don't wanna leave you here like a genthei ding, leitung lel ding, menmen ding, zingsang, zikam pan i kuat ding, nai en nen ni. Men nena den kei, cih bang hong deihsak lo kai ve. Ut lo pipi a tho ding, company pai ding. Like 8 hours a day, 6 hours. Tua dan den na khantawn ding hong deihsak lo kai ve. Amen. We serve the God that made universe. Na khempeuh a piangsak pa bia. But i nasep pen mi gen, mi khut nuai sem. Oh no. Ei pen a nei dingte, ei pen a lian dingte, ei pen a thahat dingte. Bang, na khuaulh luat ding, na gim ding, na tawl ding, na haksat thuak ding, Jesu in thuak khin a. Nang i sep ding pen hi leh, all you gotta do is kneel down, pray. Isn't it simple? A tua pen ut lo na, ei tua sang a kam pan a nasem namsa. Tai kan kan hi ve. Hai vai taktak maw, tua ngaihsun thei le. A baih taktak sem nuam, a haksa taktak sem nuam hi ve. I khantawnna a haksa mah ut zaw. Pasian in kei hong zong masa vaw cih tak ciang, zingsang na nasep ma deuh in, sang na kuan ma na khuk din, ei tong kizom vaw, kammal sim inla, kei hong put me first. That's all you need. I will take care everything. A ci ei ve Topan. We don't wanna, i khuk din sungah Topa aw, ken nang ngai lua. Kei nang lo hi thei keng, nang makaih hong maw Topa. I cih ding pen ei ut lo na, a thu bang ngen man lo, sun an to samsam, tai kei maw. Pharat bang bulh man lo liang a lawp tak a tai. Khantawnna tua dan tai nuam maw no. 65, 70 ciang, bang a retire pan ni. Ciang a enjoy life? No. Tua ciang nang enjoy nuam pan maw. Zan ni gen na mi si si i maw maw di ve cin. A tua panpan ding Pasian deihsak lo. Tuni hih lai muna khangno om khempeuh hoihtak za vaw. Tu zawh kum 10 ciang na nuntakna hong kikhel kei lai peuhmah le bel a sat nop huai na ve vaw. Ya, Sia Cin kiang dong din, Sia Cin tua dan peuhmah teng a tawn a sat in ci ding kai. Pasian zong lo cihna hi ziau ahi ve. The same life na hih leh. Pasian pen nungta Pasian. He's alive. Nungta ahih manin na zon leh, He will take care of you. I see it. I taste Him. Mitin ka muh lian lo hang, I know His God is alive. He's with me. I seek Him and He put me, He hong lamsang thupha hong pia ken mu e. Ka tuah loh thu hong gen lo kai ve ka. Tua ciang Pasian pen zon ding a zon tak dan maw. Tua ciang kei pen na dang khempeuh sang Pasian zon ding lawp zaw den kai. Pasian tawh thu tawh hi nak leh a dangte ken cancel ngam hi. Why? God is my source. I know Everything come from him. Tua tel ka cia amah pen kei a dian priority hi den. Okay. Guai, na gilo kial ta ia, i an nek di bang mangngilh liang hang. Nervous sa ta ia. Nai kha sa di ta. Okay. Okay, seek first. Ai ve maw. Seek i ci ciang bang ia le. Zong ai. Tua phat tu hithiat in van zong a ka ci thei dia. Na puan na zon uh tak ciang bang ci nupeite. Phek ziahziah hi mawk ai ve. Na na zon tak ciang na phek kul ai ve. Bangin liah ding hiam, bangin dal ding hiam na zong na lakkhiat kul ai ve. When you seek God, you have to take out something. Pasian min na phat tak ciang ai zong hong nawngkaisaknate na lakkhiat kul ai ve. Na khedap in hong nawngkaisak, na khedap suah ding. Ka puan in hong nawngkaisak, ka puan ka suah kul. Why? Pasian tawh ka kinai nading hong dal khempeuh ka lakkhiat kul ai ve. When you seek God, na khat peuhpeuh na zon tak ciang, den a i gen mah puan na zon tak ciang, na puan a liah thei teng lakhia ziahziah na hi ve. Lupna tungah lum zeza ka om a na puan zong cih bang kuamah om lo hi ve. Pasalte, na phanat ding khong na zon tak ciang bang ci. Phanat a dang tuamtuamte hemkhia. Meitang nai na. Dat meidet. Khuamial le. Zong i cih pen i muh theih nadinga a liah a tuam a dal pen bang ci. Lakkhiat kul ai ve. So, when you seek God kingdom, the same way, Pasian na muh theih nading hong dal khempeuh na lakkhiat kul ai ve. Na phone in hong nawngkaisak le na phone silent in la thu ngen aw. Na phone hanga Pasian tawh kizom man lo, thu ngen man lo na hih leh, you have to silent your phone, put away. That's how you seek him. Amen. Hih nop kei sese na le guai. Na tang na duh hia ci khehsa maw ci dan bang pawl dih. Thadah hi le lai tua pen. Pasian pen a nungta Pasian, na khempeuh a piangsak pa, na khempeuh a cih bangmah a piang pa hi cih thei gegu. I zon nop loh tak ciang bang ahia le a thadah i ve hi pen. Hau le hau nuam bilbel, lawhcing nuam bilbel. Ai hong pia ding pa zong nuam kei lo. Gentehna mah biakinn ah million 1 ta innkuan khat a ding kihawm hi cileh i vekpi-in biakinn pai lo thei lo pai ding hiang. Hong tai pah pheng pha na za masa sa. Mawtaw mat man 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 ang tai ding hi te. Ai Pasian zong ni, Pasian zong leng na khempeuh mah suk kim hi kici ciang kuaman zong nuam lo. Ai na le. Why? That's the problem in life. Christian nuntakna tua hi ve problem pi pen. Seek i cih tak ciang den a gen mah bang a liah thei ding na khempeuh lakhia. First i cih ciang bang masak ding cihna hi ve. Priority cihna hi ve. Pasian pen Zomite na a tawpna koih den cihmawh dong tuah tunna koih i manin i nuntakna khangto lo hi ve. Na mawtaw neih kum sim a kibang den. Na inn neih kibang den. Inn nangawn la zo lo, apartment sung om cip den. Na neih na lam khangto ci om lo. Na tate thumang zaw deuh ci om lo. Innkuan sung nop zaw deuh ci om lo. Bang hang? Pasian pen i cihmawh dong tuah ciang biakinn tung pante. Cihmawh i cih nading i unau sanggam teng kia taitai in ah amaute in hong pia nuam lo, hong tua ci, hong kician ciang Kha Sian ah Topa ka unau sanggamte in hong nusiat hang. Tua na tung pan deidawi cianga too late hi mawk ahi. Tua cianga bang la khawng san mata mite in hong taisan ciang Pasian kiang na tun loh man mi in hong taisan ahi ve. Belh ding muan ding dang om loh ciang, a muan ding dang om loh ciang pai panpan hi ve hang. Muan ding belh theih ding mi tam lua, a hiang Pasian bel zaw ding hi mawk hi. Mi a muanhuai a huh nuam tam lua, amau tawh kisai lo Pasian hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Hoihtak ngaihsun. Mi na muan lai siah khasiat nang na tung om den ding ahi. Na nu na pa na muan leh na deihdan bang lo deih man amau tawh khasia ding hi teh. Na sanggam lo na beh na phung na muan leh amau tawh khasia ding, bang hang? Nang deihdan hong huh den lo ding uh hi. Amau Pasian hi lo hi ven. Mi muang ci hong mihaite hi lel hi. Na muan theih ding Pasian van le lei bawlpa nei gegu pen amah bel lo cih pen ei khialhna hi lel hi. Put first cih tak ciang a nunung a cihna hi a, a masa. Nakpi tak ciang a masa ci vo le. I zaw lai in. I mumang dan a paupau mawk lo ding na. Masa cih tak ciang bang, na dang khat peuhpeuh na sep ma koih cihna hi. Put him first i cih pen a masa hi. Phone en in nai 1 bang, nai 2, nai 3 bang en in mittak lo mahmah tai cia Lai Siangtho en pan. Koi a masa maw, a masa, a masa lo tua. Masa lo ai ve. Na masak bang na phone. Phone zong masa in na kisap khempeuh pet in kuan cia. Zingsang thawh tung vet a mit zong hak thei lo bia mai phei en kei mit bang. Mit phen kei mu thei lo pipia. Na mit sia le lai ve bang mong kipiak beh cih thada. Na zong masat bang, phone zong masa ni cia mit siat nang kipiak thua. Ei pawl, net man bul pawl. Ngaihsun vo. I zon masak lo ding i mai puatpuat den mah dai. Topan telsiamsak ta hen. Na zon masak ding na theihna. Pilna hi masa lo hi. Siamna hi masa lo. Tuate deih kei un ka cihna lo zong ding hi mah. A yang a masak ding om ahi. A masak ding pen masak kha lo, masak loh ding teng i masak tak ciang a bang ci piahtana hi ve nuntakna. Thupha zong pai lo pah hi ve. Thupha khawng mote naute kingah ziau dek lo aw. Hehpih nai lele ut ban om dih sin aw. Kingah dek lo aw. Pasian hong it lel, hong maisak lel te ci aw. Note bangbang no maisak lel te cih tawh Topan hong khah khawng dek lo hi. Na sep thaman a nung hong zui den ahi. Na kisik kei kei leh Topan hong maisak lo lai hi. Na kisik kei khawng un hong maisak hi bekin, na kisik kei leh na kisik masiah hong maisak lo hi. Na sep khiat thaman. Singlamteh tung hong maisakna pen Adam mawhna thaman hong maisak ahi. Mailamah na mawh na khialh nadingte nangawn zong hong maisak khol a hiang na kisik masiah maisak lo hi mawk ahi. Nisima na mawhna pen Pasian tawh na pulak a na kisik kei kul, na zot kei kul. Topan telsiamsak ta hen. Hehpih nai lele ci ut bangbang na om leh hong tawsat dih hi. Pasian a it a tate bangci tawsat hi mawk ahi. En zong ta khat nei din i thu mang kei kei i sat mah kul dih ve. Kampau tawh kingah kei leh. Amen. Bang hang? A hoih ding deih cihna hi. A pil ding, a siam ding. Amah hoih leh ka tanu ka tapa hoih henla mite pahtak in om leh kua kiphawk ding hiam cih a pa kei ka min hoih ding. Nang zong hoih inla milian, mipil, misiam, mihau in om lecin na pate a lungdam bek in om, vantunga om na pa minthang ding ve. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nai en dih nei leh nai bang nai 1 lian. Nai gilo kial ta hia? 15 ma. Ana ding ma. Nen ciang gilkial lua khawng na hong kap kha leu cin ma. Ai ve, cinin ah an ne nin, mataw siapa in ah, sia cinin ah an nek nading thungetna i zong mataw. Tua ciang Topa hong gualzawhpih thungetna hong neihsak hen la. An ne leng nai ma soi kai tam, nai 1 ma. Nai wa kipan kik zo dih a. Ai ve, mataw. Tua cin hi leh. Ka vanglian ka biak uh Pa Pasian, zingsang hem nong zawhsak khit manin lungdamna kong puak uh hi. Pa Pasian in ah tuni-a hih lai munah ka sinte khempeuh zong thupha hong piaksak ngiat inla, taici bangin hong koksak ta in. Pa Pasian, sun hun an ne dingin ah Topa ka kiging uh hi. Kha Siangtho in hong ompih inla, nekna dawnna khempeuh ah a gui thatang thahatna piangsak, a bei tha le ngalte hong dim kik, an le tui te hisak in. Jesu min siangtho suangin ka zang khawm ding uh hi, Pa Pasian aw. Seafood i buffet ah pai ni maw?